เคลื่อนของทุกชีวิตเราจะก้าวต่อไปด้วยกันเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนปตท.สผ. Energy Partner of Choice ค่ะขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่การถ่ายทอดสดในช่วงบ่ายนะคะเราจะเริ่มกันด้วยการมองภาพในส่วนของขีดความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนและประเทศไทยว่าจะมีจุดอ่อนจุดแข็งขีดความสามารถด้านใดที่จะทำให้ปัจจัยในการเติบโตในธุรกิจของโลกที่อยู่ในระบบสมดุลได้นะคะขอเชิญทุกท่านเข้าสู่หัวข้อ ASEAN Competitiveness in a Rebalancing World ค่ะและในโอกาสนี้นะคะขอเรียนเชิญคุณธีรนันท์ศรีหงส์ค่ะประธานสมาคมการจัดการธุรกิจแห่งประเทศไทยขอเรียนเชิญค่ะสวัสดีครับวันนี้ผมขออนุญาตเป็นตัวแทนของทางทีม Competitiveness ของ TMA นะครับมาเล่าให้ฟังนะครับเรื่องเกี่ยวกับภูมิภาคอาเซียนนะครับในเรื่องของสถานภาพของขีดความสามารถในการแข่งขันของประเทศต่างๆในอาเซียนนะครับโดยจะcompare กับประเทศที่อาจจะเก่งที่สุดในภูมิภาคของเราก็คือทางสิงคโปร์นะครับแล้วก็ลองมาดูกันว่าเราสามารถที่จะเรียนรู้อะไรได้บ้างจากการลงมือทำของสิงคโปร์นะรวมทั้งประเด็นต่างๆนะครับว่าภูมิภาคอาเซียนนั้นจะสามารถที่จะร่วมกันพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขันไปได้ในลักษณะแบบไหนบ้างนะครับก่อนอื่นนะครับขออนุญาตเข้าไปที่ข้อมูลของสถานภาพการแข่งขันปัจจุบันนะครับของประเทศ6ประเทศในอาเซียนซึ่งได้รับการจัดอันดับในความสามารถในการแข่งขัน IMD นะครับก็คือสิงคโปร์มาเลเซียไทยเวียดนามซึ่งถูกจัดอันดับเป็นปีแรกเลยรอบนี้นะครับฟิลิปปินส์แล้วก็อินโดนีเซียนะครับถ้าเราดูตามสไลด์เนี่ยเราจะเห็นความแตกต่างอย่างชัดเจนนะครับว่าในภูมิภาคของเราเนี่ยมีประเทศที่แข็งแรงเป็นอย่างยิ่งนะครับเช่นสิงคโปร์ปีนี้ overall ranking อยู่อันดับ1เลยนะฮะเราก็อยู่ในอันดับ1ถึง3-4เนี่ยประมาณมาต่อเนื่องเป็น10ปีแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเขาเป็นประเทศที่สามารถจะคงระดับความสามารถในการแข่งขันได้อย่างต่อเนื่องนะครับกลุ่มทั้งขวาสุดนะครับเป็นกลุ่มประเทศที่มีขนาดใหญ่นะฮะคือฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียเป็นประเทศที่มีภูมิศาสตร์เป็นเกาะนะครับมีประชากรจำนวนมากนะฮะแต่ก็จะอยู่ในอันดับที่ประมาณ47-48นะครับซึ่งเป็นอันดับที่อยู่ค่อนข้างท้ายนะครับเรียกว่าอยู่ใน last quartile ของcompetitiveness นะครับแล้วก็มีกลุ่มตรงกลางนะครับคือมาเลเซียประเทศไทยแล้วก็เวียดนามนะโดยในกลุ่มตรงกลางเนี่ยประเทศที่อาจจะเด่นที่สุดก็น่าจะเป็นมาเลเซียประเทศไทยอยู่ตรงกลางครับแล้วก็เวียดนามตามจี้ติดมาในระดับใกล้ๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นภูมิภาคของเราจริงๆเป็นภูมิภาคที่ไม่ได้มีลักษณะที่เป็นยูนิฟอร์มนะครับจะต่างจากภูมิภาคอย่างเช่นยุโรปนะครับซึ่งจะมียูนิฟอร์มิตี้ของในเรื่องของขีดความสามารถในการแข่งขันมากกว่านี้นะครับตรงนี้ก็เป็นทั้งโอกาสแล้วก็เป็นทั้งความท้าทายของภูมิภาคนี้นะครับว่าเราจะขยับลำดับมาอย่างไรนะครับในแล้วเราก็มีลองทำตัวเลขมาดูครับคนที่เป็น leaders ของภูมิภาคคือสิงคโปร์เนี่ยเขาอยู่ใน top 10 indicator ทั้งหมด148 indicator จาก264 indicator ซึ่ง AMD ใช้ในการประเมินขีดความสามารถนะครับมาเลเซียนะครับซึ่งเป็นอันดับถัดมาตอนนี้เขาอยู่ใน top 10 47นะครับเวียดนามอยู่ใน top 10 ประมาณ38นะครับประเทศไทยอยู่23นะครับแล้วก็ฟิลิปปินส์อินโดนีเซียก็อยู่ในระดับ20-35นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขซึ่งบ่งชี้ถึงความแตกต่างในเชิงความสามารถที่ต่างกันอย่างชัดเจนของแต่ละประเทศนะครับทีนี้ลงไปดูนะครับถ้าเรา break down ลงมานิดนึงนะครับจับเฉพาะ ranking ที่เป็น top 10 ranking แบ่งเป็น4ด้านนะครับก็คือ economic performance government efficiency business efficiency และ infrastructure เนี่ยเราจะเห็นนะครับว่าสิงคโปร์นั้นเนี่ยอยู่ใน top 10 ประมาณเกือบครึ่งหนึ่งของอินดิเคเตอร์ต่างๆของ IMD ที่มีอยู่ในแต่ละด้านนะครับมาเลเซียอยู่ในระดับประมาณสักเกิน10นะครับจน economic performance ก็อยู่ในอันดับประมาณ26นะครับประเทศไทยเนี่ยจะอยู่ในอันดับtop 10เนี่ยนะครับเรื่อง economic performance 15% government efficiency business efficiency 7% และ infrastructure 3%นั้นจะเห็นว่าภูมิภาคอาเซียนคือมาเลเซียกับไทยเนี่ย economic performance จะดีค่อนข้างมากนะครับคือผลตัวเลขปัจจุบัน
ยังสามารถทำเรื่องของ growth เรื่องของ GDP per capita เรื่องของ external factor ต่างๆเช่น international trade นะครับอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เป็นอินดิเคเตอร์ที่สำคัญนะครับส่วนเวียดนามนะครับจริงๆเขาแข็งแรงค่อนข้างมากในแง่ของ economic performance แล้วก็ business efficiency นะครับแต่เขาก็ยังมีปัญหาอยู่พอสมควรในเรื่องเกี่ยวกับ government efficiency อยู่ใกล้เคียงกับประเทศไทยนะครับคือเรามีอินดิเคเตอร์ 7% เขามีอินดิเคเตอร์ 6% ก็อยู่ใน top 10 นะครับและ infrastructure ก็อยู่ในอันดับที่ใกล้เคียงกับประเทศไทยนะครับในเชิงของภาพรวมนะครับแต่ใน dimension ต่างๆมีความแตกต่างพอสมควรครับinfrastructure ก็อยู่ประมาณ 3% เมื่อเทียบกับมาเลเซียที่ 9% infrastructure ของสิงคโปร์ที่เป็น leader นั้นอยู่ในระดับถึง 45% นะครับประเทศที่ถือว่าเป็นประเทศที่อาจจะด้อยไปนิดหนึ่งนะครับก็คือฟิลิปปินส์และอินโดนีเซียเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าตัวหลักๆซึ่งทำให้เกิดความแตกต่างคือเขาค่อนข้างด้อยกว่าส่วนที่เหลือนั้นจะอยู่ในเรื่องของ economic performance เป็นหลักนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมๆนะครับในเชิงของการแข่งขันนะเพราะฉะนั้นถ้าโดยสรุปนะครับสิงคโปร์เนี่ยเขาแข็งในทุกด้านแข็งแรงทุกด้านยกเป็นเรื่องเดียวคือเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนในการเข้าไปอยู่แล้วก็การทำธุรกิจที่นั่นนะครับซึ่งตรงนี้มันคงเกิดขึ้นมาจากการที่เขามีฐานของ GDP per capita ที่ค่อนข้างสูงเพราะฉะนั้นการที่เราต้องไปจ้างพนักงานต่างๆนะครับแล้วก็เรื่องของ rental นะครับการค่าเช่าพื้นที่ต่างๆนั้นอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างสูงมากเขาแข็งแรงมากในเรื่อง government efficiency นะครับความสามารถของสถาบันต่างๆหลักๆของสิงคโปร์ในการทำหน้าที่ของตัวเองนะครับแล้วก็ business efficiency นั้นสูงมากขึ้นเดี๋ยวผมจะเจาะในรายละเอียดต่อไปนะครับทำไมเขาถึงสามารถ achieve ตัวเลขที่ดีมากในเรื่องพวกนี้ได้นะครับอันถัดมานะครับมาเลเซียเนี่ยมี price ที่ค่อนข้างจะ competitive นะครับมี labor market และ international trade ที่ค่อนข้างดีนะครับแต่ในเมื่อเทียบกับสิงคโปร์เนี่ยก็อาจจะยังด้อยกว่าในเรื่องของ GDP per capita ซึ่งห่างกันเยอะพอสมควร infrastructure quality ของมาเลเซียเองก็ยังมีส่วนที่ต้อง improve พอสมควรประเทศไทยนะครับมี economic performance ที่ค่อนข้างดีอย่างต่อเนื่องโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องเกี่ยวกับ employment นะครับแต่ตัวที่ประเทศไทยด้อยค่อนข้างเยอะก็คือเรื่องเกี่ยวกับความเข้มแข็งของสถาบันหลักๆนะครับที่เราเรียกว่า institutional framework infrastructure ก็อยู่ในระดับที่ค่อนข้างต่ำโดยเฉพาะยิ่ง scientific infrastructure นะครับความสามารถในการทำนวัตกรรมนะครับแล้วก็อีกด้านหนึ่งก็คือเรื่องเกี่ยวกับ environmental issues ซึ่งประเทศไทยยังมีปัญหาอยู่มากพอสมควรเวียดนามนะครับGDP growth ค่อนข้างสูงแต่ว่าเนื่องจากเวียดนามนั้นเป็นประเทศที่เกิดใหม่นะจะเห็นได้ว่า economic indicator ของเขาในบางตัวนั้นดีมากนะครับแต่อีกหลายๆตัวนั้นยังอยู่ในระดับที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับ volatility ของ exchange rate GDP per capita ยังต่ำเมื่อเทียบกับประเทศไทยและมาเลเซียอยู่มากพอสมควรนะครับแต่มีอัตราการเติบโตที่สูงมากนะครับประเทศฟิลิปปินส์นะครับemployment ไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับแต่ว่าGDP per capita ก็ดี infrastructure แล้วก็ scientific infrastructure นั้นค่อนข้างจะวีคมากอินโดนีเซียนะฮะก็จะแข็งแรงในเรื่องเกี่ยวกับGDP นะครับ real GDP growth นะครับแต่ปัญหาจะมีเรื่องเกี่ยวกับ health and environment นะครับ business efficiency ซึ่งยังเป็นissueที่สำคัญนะครับว่ายังไม่สามารถพัฒนาไปได้อย่างที่ต้องการที่เราลองมาดูสิงคโปร์กันครับลองมาดูสิงคโปร์ deep dive นิดหนึ่งว่าสิงคโปร์นั้นมีลักษณะอะไรที่เป็นตัวอย่างซึ่งเราสามารถจะเรียนรู้ได้บ้างครับคือถ้าเราไม่ประเด็นหลักของสิงคโปร์อันหนึ่งซึ่งคนพูดถึงค่อนข้างเยอะก็คือว่าเขาเป็นประเทศที่ค่อนข้างเล็กนะฮะแล้วก็เป็นประเทศที่เป็นเกาะเพราะฉะนั้นก็อาจจะสามารถที่จะบริหารมาได้อย่างคล่องตัวเนี่ยแต่ว่าถ้าลงไปดูจริงๆแล้วจะเห็นได้ว่าสิงคโปร์นั้นได้ทำอะไรหลายๆเรื่องซึ่งเป็นสิ่งที่ประเทศอื่นๆน่าจะสนใจแล้วก็เรียนรู้ค่อนข้างเยอะนะครับเขาอาจจะดูเป็นประเทศซึ่งในเรื่องของ democracy index อาจจะดูด้อยกว่าที่อื่นนิดนึงนะครับสิทธิเสรีภาพอะไรต่างๆพวกนั้นคือประชาชนของเขาก็ถูกควบคุมในเรื่องต่างๆค่อนข้างเยอะนะครับแต่ว่าเรื่องของแล้วก็อีกอันนึงก็คือว่าปัจจุบันเนี่ยการไปทำธุรกิจที่สิงคโปร์เนี่ยเราจะเจอต้นทุนที่ค่อนข้างสูงมากนะครับทั้งในแง่ compensation ก็ดีนะครับเรื่องเกี่ยวกับ rental ต่างๆก็ดีนะฮะแล้วก็เขาอาจจะมีจำนวนคน
ในเรื่องของด้าน scientific อะไรต่างๆที่อาจจะมีน้อยเพราะว่าเขาเป็นประเทศที่เล็กนะครับแต่ว่าถ้าเทียบออกมาเป็นสัดส่วนต่างๆแล้วเนี่ยถ้าเทียบกับประชากรแล้วก็ไม่ได้ด้อยเท่าไหร่ government debt อยู่ในระดับค่อนข้างสูงเพราะเขาใช้ government ใช้เงินกู้ค่อนข้างเยอะในการพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานภายใต้การพัฒนาในช่วง20 ปีที่ผ่านมานะครับอันนั้นอาจจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่าอาจจะเป็นจุดอ่อนบ้างใน competitiveness ranking นะครับแต่ถ้าไปดูผลจริงๆเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าหนึ่งคือเขามีความสามารถในการดึงดูด international investment มาอย่างดีมากเลยนะครับเขามี institutional framework ที่แข็งแรงมากนะครับอยู่ใน top 10 ถึง 10 sub factors นะครับจาก16นะฮะ international investment เนี่ย8อยู่ใน top 10 8 factor ถึงจาก11เรื่อง business legislation นะครับเขาก็มี legislation ซึ่งเป็น business friendly มากครับไม่ว่าจะเป็นนักลงทุนต่างชาติหรือว่าคนที่ไปจดทะเบียนในสิงคโปร์เองนะครับสามารถที่จะใช้สิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วมีความชัดเจนในเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่จะต้องดำเนินการต้องทำแล้วเขาเองก็ใช้เทคโนโลยีเข้ามาช่วยทำให้การทำธุรกิจนั้นมีความสะดวกค่อนข้างมากเพราะฉะนั้น business legislation เขาก็เลยอยู่อันดับที่สูงมากเช่นเดียวกันนะครับซึ่งส่งผลนะครับก็คือว่าบริษัทที่เข้าไปทำงานที่นั่นจะมีความรู้สึกว่ามีต้นทุนในเรื่องเกี่ยวกับ regulation เนี่ยต่ำนะครับเริ่มธุรกิจได้อย่างรวดเร็วนะครับไม่มีปัญหาเรื่องเกี่ยวกับต้นทุนที่เราเรียกว่า redundancy cost ต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นโดยภาพรวมทุกคนจะรู้สึกว่าไปตั้งธุรกิจในประเทศสิงคโปร์นั้นเนี่ยมันง่ายแล้วมันมีต้นทุนที่ predictable นะครับอาจจะอยู่ในระดับที่ค่อนข้างสูงแต่ว่ามันคาดการได้ว่าอยู่ประมาณไหนนะฮะซึ่งเป็นสิ่งที่สำคัญมากในเรื่องของprivate sector ในการตัดสินใจในการลงทุนเพราะฉะนั้นเราจะเห็นนะครับว่าประเทศต่างๆหรือว่าธุรกิจต่างๆถ้าต้องการมาอยู่ในอาเซียนเนี่ยเขาจะเข้าไปที่สิงคโปร์ก่อนนะครับไปหย่อนขาไว้ที่สิงคโปร์เพราะมันเกิดขึ้นได้ง่ายแล้วก็มีความชัดเจนรวมทั้งการที่เงินต่างๆของเขาที่เราไปลงทุนนั้นจะไม่ถูกรั่วไหลไปในช่องทางต่างๆที่ไม่ถูกต้องนะครับอันถัดมานะฮะเรื่องเกี่ยวกับ transparency bureaucracy bribery and corruption เนี่ยซึ่งเขาทำได้ดีมากในการแก้ปัญหาเรื่องพวกนี้นะครับเขาเป็นประเทศที่โปร่งใสนะครับใสสะอาดเรื่องเกี่ยวกับ corruption นั้นเราแทบจะไม่ได้ยินนะฮะในมุมต่างๆเพราะฉะนั้น private sector นั้นสามารถที่จะตัดสินใจลงทุนแล้วก็ทำกิจกรรมต่างๆในทางธุรกิจได้เนี่ยโดยไม่ต้องกลัวว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ฉับพลันในลักษณะที่ควบคุมไม่ได้เพราะมันมี predictability ที่สูงมากนะอันถัดมาก็คือเรื่องเกี่ยวกับ infrastructure นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่อง digital หรือ human capital สิงคโปร์นั้นมีความสามารถแม้ว่าเขามีคนที่ค่อนข้างน้อยแต่เขามีความสามารถในการสร้างคนของเขาให้กลายเป็นคนที่มีความสามารถในการบริหารในอันดับต้นๆของโลกนะครับเราจะเห็นได้ว่าคนสิงคโปร์นั้นเนี่ยเข้าไปเป็นอยู่ในตำแหน่งที่สำคัญต่างๆขององค์กรไม่ว่าจะเป็นองค์กรภาครัฐภาคเอกชนต่างๆนั้นเนี่ยเป็นระดับ managers เป็นระดับ CEO เนี่ยจำนวนค่อนข้างมากหรือว่า high skill resource ต่างๆเช่น consultancy service ต่างๆพวกนั้นเราก็จะเห็นคนสิงคโปร์นั้นมีบทบาทที่สำคัญนะครับในเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลนะครับก็มีความสามารถในการดึงธุรกิจแล้วก็ talent ต่างๆเข้าไปทำงานที่ตรงนั้นนะครับเป็นประเทศเล็กๆแต่มีความสามารถในเชิงเทคโนโลยีค่อนข้างสูงมากนะครับซึ่งทำให้เขาเกิด economy ที่ค่อนข้าง compact คืออยู่ใน area พื้นที่ที่เล็กๆนะครับขนาดเนี่ยเรียกว่าเล็กกว่าเกาะภูเก็ตด้วยซ้ำนะครับแต่ว่ามี concentration ของ very productive firms แล้วก็people นะครับที่กระจุกตัวอยู่ตรงนั้นอย่างค่อนข้างมากนะครับในขณะที่ประเทศในอาเซียนโดยทั่วไปนั้นเรามีพื้นที่ที่ค่อนข้างกว้างมีโอกาสค่อนข้างเยอะแต่ว่าไม่สามารถที่จะดึงดูดคนที่มีความสามารถมาสร้าง productivity ได้ในระดับเดียวกับสิงคโปร์นะครับแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับrule of law นะครับเรื่องเกี่ยวกับการความสามารถในการดึง capital ความน่าไว้วางใจในการทำธุรกิจในเรื่องต่างๆนะครับกฎเกณฑ์นะครับการไม่มีเรื่องเกี่ยวกับ corruption ก็ดีอะไรพวกนี้เนี่ยมันทำให้ structural factors ของเขาเนี่ยถูก optimize เพื่อการสร้างกิจการทางเศรษฐกิจได้อย่างแท้จริงนะครับลองเจาะไปดูนิดนึงนะครับสไลด์ถัดไปนะครับผมแบ่งออกเป็น3ด้าน government efficiency business efficiency แล้วก็ infrastructure นะครับผมจะไม่พูดถึงประเด็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับเรามาดูที่เป็นปัจจัยพื้นฐานนะครับ government efficiency เนี่ยสถาบันหลักของเขานะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยุติธรรมในเรื่องของกระบวนการในการให้บริการของ
ให้บริการประชาชนแล้วก็ธุรกิจของเขาเนี่ยมัน predictable มากนะครับมัน efficient แล้วก็ predictable มากนะครับ corruption เขาประกาศอย่างชัดเจนว่าเขาจะมี zero tolerance และทุกคนก็เชื่อในสิ่งที่เขาประกาศเขาได้ enforce อย่างเข้มแข็งจริงๆเขาอาจจะกู้เงินเข้ามาสร้าง infrastructure ค่อนข้างเยอะแต่ทุกคนยังเชื่อว่าเขาจะ maintain fiscal discipline เอาไว้ได้อันนึงด้านหนึ่งก็คือว่าเขากู้มาแล้วมันเกิดผลตอบแทนในเชิงบวกต่อเศรษฐกิจตลอดเวลานะครับเป็นตัวเลขตอนนี้อาจจะยังดูค่อนข้างสูงแต่คนเชื่อว่าในที่สุด investment เหล่านั้นจะ pay off ได้ในที่สุดและขณะนี้เขาก็ยัง implement hard constraint ลงไปใน financial discipline ของเขานะเรื่องเกี่ยวกับบริการต่างๆของ government ของเขาก็ถูก digitize ไปเกือบหมดแล้วนะครับแล้วก็ทำได้ค่อนข้างดีในเรื่องของ business efficiency นะครับการที่เขาทำให้กระบวนการต่างๆทางธุรกิจที่จะต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับหน่วยราชการต่างๆเนี่ยมัน predictable แล้วก็ชัดเจนมากๆเนี่ยมันทำให้ภาพรวมของต้นทุนของธุรกิจเนี่ยไม่ต้องสูญเสียไปกับเรื่องต่างๆเหล่านี้มากจนเกินไปนะครับเขาสามารถที่จะดึงดูดสิ่งที่เราเรียกว่า regional headquarter ที่บอกนะครับใครอยากมาอยู่ในอาเซียนก็มักจะไปตั้ง headquarter ที่นั่นแต่ในแง่ของ tax incentive ก็ดีหรือว่ากฎเกณฑ์ต่างๆซึ่งทำให้เขาทำธุรกิจในอาเซียนได้อย่างค่อนข้างจะสะดวกนะครับก็ทำให้องค์กรส่วนใหญ่เลือกที่จะอยู่ที่นั่นนะครับประเทศอื่นพยายามที่จะ copy โมเดลต่างๆแต่ว่ายังทำได้ไม่ถึงที่สุดแล้วก็ยังไม่สามารถที่จะ replace สิงคโปร์ได้เรื่องเกี่ยวกับ capacity นะครับที่เขา support เรื่องเกี่ยวกับ outbound investment นะครับใครเราไปอยู่ที่นั่นไม่จำเป็นต้องลงทุนในสิงคโปร์ก็ได้ลงทุนในที่อื่นก็ได้นะครับแล้วก็มีกลไกต่างๆซึ่งทำให้เลือกได้ทั้งสองทางมันเกิด flexibility ค่อนข้างเยอะในเรื่องเกี่ยวกับ outbound investment จากสิงคโปร์รวมทั้งการที่เขามี labor policy นะครับที่เน้นในเรื่องเกี่ยวกับ flexibility แล้วก็ skill advantage นะครับคนสิงคโปร์หรือคนที่ไปอยู่ในสิงคโปร์นั้นได้รับการเทรนในเรื่องต่างๆอย่างสม่ำเสมอนะครับมี incentive ที่ทำให้คนพัฒนาตัวเองอย่างสม่ำเสมอเรื่อง infrastructure นะครับเรื่องดิจิทัลก็ทำได้ดีมากนะครับต้องบอกว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่ทำเรื่อง digital government ได้ดีมากทีเดียวเทียบเคียงกับ leading countries ในประเทศอย่างเช่นในยุโรปเป็นต้นเรื่องเกี่ยวกับR&D นะครับเขาก็มีความสามารถในการ turn research นั้นให้กลายเป็นสิ่งที่มา commercialize ได้ค่อนข้างเยอะนะฮะทั้ง patent แล้วก็ commercialization ของ R&D นะครับมี infrastructure ที่ดีมากและไม่เป็นอุปสรรคนะรวมทั้งในเรื่องของการที่เขาเอาทรัพยากรของเขาเนี่ยมาพัฒนาหลักสูตรแล้วก็ทำให้การเรียนรู้ของทั้งในระดับโรงเรียนมหาวิทยาลัยและ workforce เนี่ยเท่าทันต่อการพัฒนาของโลกอยู่ตลอดเวลาและมี incentive ที่จะทำให้คนนั้นสามารถที่จะเรียนรู้ได้ด้วยต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำนะแล้วก็สามารถที่จะ export capability ของตัวเองได้นะครับอันนั้นคือประเทศสิงคโปร์ซึ่งผมคิดว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจนะครับในการวางbusiness environment ต่างๆซึ่งเราต้องยอมรับเลยนะครับว่ามันเกิดขึ้นจากการ lead การนำของ government นะครับซึ่งเป็นคนวาง infrastructure ต่างๆที่ทำให้เกิด efficiency ในทุกๆด้านและการพัฒนาในเรื่อง infrastructure ที่เข้มแข็งมากนะครับนี่ถ้าเราเอาสิงคโปร์ไปนะว่าถ้าไม่ใช่สิงคโปร์นอกจากสิงคโปร์แล้วเนี่ยประเทศอื่นๆอีก5ประเทศนั้นมีลักษณะอะไรบ้างซึ่งเป็น common อยู่นะครับเราจะพบปัญหาอยู่ประมาณ6ประเด็นซึ่งทาง TMA ได้สรุปมานะครับประการแรกก็คือว่าประเทศต่างๆเหล่านี้นะไม่ว่าจะเป็นมาเลเซียประเทศไทยเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยยังขาดความสามารถในการ turn GDP คือรายได้ที่ได้มาจากการค้าขายการทำธุรกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยยังไม่สามารถที่จะทำให้เกิดการกระจายตัวและเกิดการนำมาสร้าง improvement ในเชิง productivity ได้อย่างเหมาะสมนะครับจะเห็นได้ว่าอินดิเคเตอร์ของเราในเรื่องเกี่ยวกับ overall productivity ของทั้ง5ประเทศเนี่ยอยู่ในอันดับ60กว่าจาก70ประเทศนะครับ45ถึง60กว่านะครับมาเลเซียซึ่งอาจจะดูดีที่สุดก็ยังอยู่ในอันดับถึง45ซึ่งถือว่าเป็น overall productivity ที่ต่ำมากทีนี้คำถามว่าทำไม productivity ถึงต่ำก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าอาจจะมีการลงทุนในเรื่องนี้การใส่ใจในเรื่องนี้ไม่มากนะฮะแต่ขณะเดียวกันมองมาที่อันดับถัดไปนะครับก็คือเรื่องของความสามารถของสถาบันหลักในการทำหน้าที่ของตัวเองแล้วก็จะเห็นว่า4ประเทศเนี่ยก็คือประเทศไทยก็ดีเวียดนามฟิลิปปินส์อินโดนีเซียเนี่ยอยู่อันดับที่ต่ำมากนะครับ
แล้วตัวนี้อาจจะเป็นส่วนหนึ่งซึ่ง feedback กลับไปที่ overall productivity นะครับคือว่าถ้าสถาบันหลักยังทำหน้าที่ของตัวเองไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้ law นั้นมันไม่ predictable อาจจะทำให้การทำ resource allocation ของประเทศนั้นยังไม่เน้นลงไปในตัวที่จะสร้างความสามารถในการแข่งขันในระยะยาวเป็นต้นนะครับมันก็จะทำให้ overall productivity ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่สำคัญมากในเรื่องของการผลักดันเรื่องความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยมันไม่สามารถปรับไปได้อย่างรวดเร็วอย่างที่เราต้องการนะเรื่องเกี่ยวกับดิจิทัลและเทคโนโลยี connectivity เราก็จะเห็นได้ว่าก็ยังค่อนข้างต่ำอยู่นะครับแม้ว่าดูดีเมื่อเทียบกับ institution framework นิดหนึ่งนะครับก็คืออยู่อันดับ30ปลายๆนะครับประเทศมาเลเซียเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับเรื่อง institutional openness แล้วก็ digital and technological connectivity เนี่ยก็มีการลงทุนในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับก็ซึ่งทำให้อันดับเขาอยู่ในอันดับที่ค่อนข้างดีเทียวอันดับที่13ซึ่งเป็นตัวหนึ่งที่ทำให้ผลักดันให้เขาขึ้นไปอยู่ในอันดับที่15ใน overall ranking ของประเทศนะครับอันถัดมานะครับ R&D spending มี research ก็จริงแต่ research เหล่านั้นอาจจะยังไม่สามารถที่จะ convert ให้กลายเป็น pattern ที่เอาไปใช้แล้วก็สามารถ keep economic value ของ research เหล่านั้นไปได้ครับจะเห็นได้ว่าต่ำหมดทุกประเทศครับมาเลเซียอาจจะดูสูงกว่าประเทศอื่นนิดนึงแต่ก็ยังอยู่อันดับที่40กว่าซึ่งถือว่าอยู่ในกลุ่มล่างของประเทศต่างๆนะครับประเทศไทยจริงๆมี total expenditure เนี่ยค่อนข้างสูงนะครับแต่จะเห็นได้ว่าประเทศไทยมีปัญหาหลักเลยนะครับคือ gap ระหว่าง total expenditure กับ number of patents เนี่ยอยู่ในอันดับที่ไม่ดีเลยนะครับก็คือต่างกันถึง17อันดับด้วยกันขณะที่มาเลเซียนั้น41กับ42อยู่ในอันดับที่ใกล้เคียงอันถัดมานะครับคือเรื่องเกี่ยวกับpublic health system นะครับประเทศไทยดูดีที่สุดนะครับ32คือเราสามารถที่จะทำเรื่องเกี่ยวกับ health coverage ได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าประเทศอื่นๆนั้นอย่างเรื่อง health system ยังเป็นปัญหาอยู่พอสมควรนะแต่ประเทศไทยจะมีปัญหาเรื่อง health ในอีกรูปแบบหนึ่งก็คือปัญหาเรื่องเกี่ยวกับ environment ซึ่งจะมีผลกระทบกับ health ในที่สุดนะครับซึ่งไม่ได้อยู่ในตารางนี้นะเพราะว่าไม่ได้เป็น common issue across ASEAN เท่าไหร่นะครับอีกอันนึงก็คือเรื่องเกี่ยวกับ primary and tertiary education ก็เห็นความแตกต่างที่อย่างชัดเจนนะครับมาเลเซียทำตัวนี้ได้ค่อนข้างดีเมื่อเทียบกับประเทศที่เหลือนะครับแต่ไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียทำได้ไม่ค่อยดีเวียดนามเป็นตัวที่น่าสนใจนะครับว่าขณะนี้เขาปรับปรุงเรื่อง primary and secondary education ขึ้นมาอยู่อันดับที่28ซึ่งก็อาจจะทำให้เกิดผลในเชิง productivity ขึ้นมาในที่สุดทีนี้อันนี้เป็นภาพรวมๆของ5ประเทศที่เป็นประเทศที่อาจจะด้อยมาจากสิงคโปร์สักนิดนึงนะครับปัญหาที่เป็น common ของ5ประเทศนี้นี่ในโมเดลนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่ทาง IMD ได้นำเสนอนะครับซึ่งเกิดนำเสนอโมเดลของการพัฒนาcompetitiveness ของประเทศเนี่ยเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้เองนะครับสไลด์ถัดไปนะครับอันนี้ก็เป็นคอนเซ็ปต์ในเรื่องของการสร้างcompetitiveness ของประเทศนะครับความสามารถในการแข่งขันของประเทศซึ่งทาง IMD นะครับ Professor Arturo ได้นำเสนอเมื่อไม่กี่เดือนที่ผ่านมานี้นะครับผมขออนุญาตเล่าเรื่องนี้ในลักษณะที่ย้อนหลังนิดนึงแล้วกันนะครับประการแรกเวลาที่เราบอกว่าประเทศนั้น competitive เนี่ยในลักษณะโดยทั่วไปนะครับก็คือประเทศเหล่านั้นเนี่ยมีความสามารถในการสร้างสิ่งที่เราเรียก job creation ได้อยู่ตลอดเวลาพูดง่ายๆสร้างงานที่มีความหมายที่สอดคล้องกับการพัฒนาของโลกนั้นให้กับประชาชนหรือคนที่อาศัยอยู่ในประเทศนั้นได้อย่างต่อเนื่องนะครับมัน job creation นั้นเป็นคีย์ในเรื่องของตัวที่พูดถึงคำว่า prosperity และ competitiveness นะครับ prosperity ก็คือเรื่องของสถานะทางสังคมสถานะทางเศรษฐกิจของประชาชนโดยภาพรวมนะครับของเศรษฐกิจเหล่านั้นนี่จะสร้างjob creation นั้นขึ้นมาได้นั้นเนี่ยก็ต่อเมื่อเรามีธุรกิจแล้วเรามีภาครัฐนะครับซึ่ง productive นะฮะ productivity เนี่ยจะเป็นปัจจัยที่สำคัญที่จะเป็นปัจจัยที่จะนำไปทำให้ประเทศนั้นสามารถที่จะสร้าง competitiveness ขึ้นมาได้นะครับแต่ว่า productivity alone เนี่ยจริงๆมันไม่ใช่เป้าหมายในตัวของมันเอง productivity นั้นเนี่ยจริงๆประเทศที่เข้มแข็งจริงๆหรือประเทศที่สามารถที่จะ translate productivity ให้กลายเป็น human development ให้ได้คือ competitiveness มันจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อคนนั้นมีความสามารถที่ค่อนข้างสูงนะครับประเทศที่สร้าง competitiveness ขึ้นมาเนี่ยคือประเทศที่สามารถ convert productivity สร้าง productivity ขึ้นมาก่อนแล้ว productivity สามารถที่จะนำมา reinvest เพื่อสร้าง job creation ขึ้นมาได้นะครับซึ่งตัวนี้เนี่ย
productivity และ job creation เหล่านี้เนี่ยก็จะไปสร้าง government revenue และ government revenue นั้นก็จะถูก reinvest ในการลงทุน infrastructure เรื่องเกี่ยวกับ education นะครับเพื่อทำให้เกิด reinforcing mechanism ขึ้นมาในระบบเศรษฐกิจนะครับทีนี้จะทำแบบนี้ได้เนี่ยการจะเกิด prosperity ได้ในแง่ของ job creation นะครับ productivity เนี่ยจะเกิดขึ้นได้ก็ต่อเมื่อภาคเศรษฐกิจของเรานะครับหรือว่าประเทศของเรานั้นมีความสามารถในการสร้างสิ่งใหม่ๆที่ต้องสร้างสิ่งใหม่ๆเพราะว่าไม่ว่าเราจะสร้างอะไรก็ตามขึ้นมาจะเป็นสิ่งใหม่ในวันนี้เนี่ยผ่านอีก3 ปี 5 ปี 10 ปีมันก็จะกลายเป็นสิ่งที่เก่าละแล้วมันก็ไม่สามารถที่จะ sustain ในเรื่องของความสามารถในการแข่งขันหรือว่าความสามารถในการสร้าง economic value ได้อีกต่อไปนะครับนี่แต่ถามว่า innovation เนี่ยจะสร้าง innovation ได้ต้องทำอะไรบ้างนะครับประการแรก innovation ต้องมาพร้อมกับ talent ถ้าเราไม่มีคนที่เก่งเราไม่สามารถสร้าง innovation ได้ innovation ประเทศที่มี innovation ที่ดีนั้นเนี่ยจะมี talent ทั้งในแง่ของสิ่งที่เรียกว่า home grown คือคนในประเทศเหล่านั้นเองรวมทั้งความสามารถในการดึงดูดคนที่เก่งๆเข้ามาจากต่างประเทศนะครับอันนั้นเป็นปัจจัยหลักที่สำคัญนี่เมื่อมี talent แล้วอีกอันหนึ่งก็คือต้องมี knowledge transfer mechanism นะครับ knowledge transfer mechanism เนี่ยก็คือการที่มีการลงทุนมีการพัฒนาเทคโนโลยีเหล่านั้นถูกถ่ายทอดไปกับคนในสังคมในรูปแบบต่างๆที่ทำให้คนนั้นเก่งขึ้นแล้วเรียนรู้เพิ่มขึ้นเรื่อยๆนะครับว่าวิธีการทำงานวิธีการทำธุรกิจเทคโนโลยีต่างๆเนี่ยมีการพัฒนาไปแล้วคนก็พัฒนาตามนั่นคือ knowledge transfer นะครับเมื่อเรามีคนแล้วมี knowledge transfer นะครับรวมทั้งการมี environment ที่ดีเนี่ยในเรื่องของ regulation นะครับเราต้องมี regulation ซึ่งหนุนให้เกิดธุรกิจใหม่ๆมีการพัฒนาธุรกิจใหม่ๆขึ้นมาในระบบรวมทั้งการพัฒนา knowledge and คือความรู้และเทคโนโลยีใหม่ๆมาฟีดเข้ามาทำให้เกิด innovation เนี่ยเราต้องจำเป็นต้องมี regulation ที่ support เรื่องนี้แล้วเมื่อเรามี regulation มี knowledge transfer และมี talent แล้วเนี่ยก็จะสามารถดึงดูด capital ที่จะทำให้companies ต่างๆนั้นสามารถที่จะ invest capital นั้น to grow ได้อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้น innovation เนี่ยจะมีองค์ประกอบอยู่ก็คือว่าต้องมี talent มี knowledge transfer มี capital และมี regulation ที่ support ตรงนี้ด้วยนะครับจะทำตรงนี้ให้มันเกิดขึ้นได้นะครับมันย้อนกลับไปตัวที่เป็นปัจจัยพื้นฐานหลักที่สำคัญก็คือประเทศนั้นจำเป็นที่จะต้องมีสิ่งที่เรียกว่า institutional strength นะครับคือความสามารถในเชิงสถาบันนะคือสถาบันหลักๆของประเทศนั้นต้องทำหน้าที่ของตัวเองอย่าง efficient ตรงไปตรงมา transparent และสามารถที่จะ address ปัญหาแก้ปัญหาของประเทศได้อย่างแท้จริงนะครับทั้งในแง่ของสถาบันของภาครัฐและสถาบันของภาคสังคมนะที่จะมาช่วยกันทำในการสร้าง environment ที่เป็น1คือมี stability พออันที่2ก็คือว่าสร้างทำให้เกิด fair playing field ก็คือว่าความสามารถการแข่งขันอย่างตรงไปตรงมาและยุติธรรมซึ่งตรงนี้มันจะอยู่ที่หลักการหลักๆซึ่ง Professor Arturo เน้นย้ำเป็นอย่างมากคือการที่ประเทศนั้นมีหลักนิติธรรมคือมี rule of law ที่ชัดเจนนะครับและ rule of law ที่ถูก enforced แบบ transparent และ predictable นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นบทบาทที่สำคัญของภาครัฐนะครับในการสร้าง environment ที่ทำให้คนเชื่อใน rule of law นะฮะและการสร้างสถาบันหลักๆเพื่อปกป้องธุรกิจและประชาชนภายใต้ rule of law ที่ชัดเจนในลักษณะแบบนั้นนะครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นได้ว่ามันมีเสาหลักอยู่3ตัวนะครับ consensus ซึ่งพูดถึงเรื่อง rule of law นะครับการทำงานร่วมกันระหว่างภาครัฐภาคเอกชนแล้วก็ภาคประชาสังคมในการทำให้เกิด stability and fair playing field ขึ้นในระบบเศรษฐกิจนะฮะองค์กรซึ่งมีความสามารถในการทำ innovation ก็คือมีการสร้าง talent นะครับดึงดูด talent มีกลไกในการ knowledge transfer สามารถในการดึงดูด capital แล้วการมี regulation ซึ่งทำให้ economic process ต่างๆฟังก์ชันได้อย่าง efficient แล้วก็มี check and balance นะครับมี enabler ต่างๆในเรื่องการสร้าง innovation ขึ้นมาในระบบสิ่งนี้ก็จะนำไปสู่ prosperity และ prosperity เหล่านี้ในที่สุดก็จะวนกลับกลายเป็น government revenue ซึ่งถูกเอาไปลงทุนใน infrastructure ใน education ต่างๆที่จะทำให้เกิดequilibrium เกิดขึ้นในอนาคตนะทีนี้ในหลักการตรงนี้เนี่ยถ้าพูดถึงASEAN 6 economy เนี่ยมีอะไรบ้างซึ่งน่าจะเป็นสิ่งที่จำเป็นที่จะต้องพัฒนาในอาเซียนนะครับประการแรกเลยคือคุณภาพของคนเราเห็นได้ว่าเรามีปัญหาแทบจะทุกประเทศยกเว้นสิงคโปร์และมาเลเซียซึ่งทำได้ค่อนข้างดีตอนนี้แล้วก็เวียดนามซึ่งเป็น coming up players นะครับแต่ประเทศหลักอื่นๆเช่นไทยฟิลิปปินส์อินโดนีเซียยังมีปัญหา human capital ค่อนข้างเยอะทั้งในแง่ reskilling แล้วก็เรื่องของการสร้าง new generation ของ future ready workers
อันถัดมาก็คือเรื่อง business regulation นะครับยังมีปัญหาเรื่องธุรกิจตรงนี้เยอะมากนะครับทั้งกฎหมายกฎเกณฑ์ของประเทศภายในประเทศเองและกฎเกณฑ์ในเรื่องของการทำการค้าการทำพวก policy synchronization ระหว่างประเทศในเรื่องต่างๆซึ่งทำให้เกิด uniformity ในเรื่องของภูมิภาคที่มากขึ้นและทำให้ธุรกิจของเราเองสามารถที่จะไปลงทุนในประเทศเพื่อนบ้านได้ดีขึ้นอะไรทำนองแบบนี้นะครับเพราะในแง่ของการลดอุปสรรคเรื่องของการลดความไม่แน่นอนความไม่ชัดเจนนะครับรวมทั้งการทำ policy synchronization ระหว่างประเทศเป็นสิ่งที่เราต้องเข้ามาช่วยกันดูในอาเซียนนะอันถัดมานะครับ productivity and efficiency ทำยังไงให้เดิมซึ่งอาเซียนเน้นเรื่อง cost competitiveness อันเนื่องมาจากค่าแรงที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยจะสามารถสร้าง value added ในมุมต่างๆมาทำให้เกิดcapacity reinvestment innovation ต่างๆในเชิงของ productivity ขึ้นมาได้นะครับความสามารถของสถาบันต่างๆสถาบันหลักๆของแต่ละประเทศรวมทั้งการเชื่อมโยงกันของสถาบันหลักๆเหล่านั้นเพื่อทำให้เกิดการทำงานร่วมกันประสานกันอย่างเหมาะสม institution capacity เป็นตัวที่สำคัญแล้วก็อันสุดท้ายก็อาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนในเทคโนโลยีต่างๆรวมทั้งพวก AI การลงทุนใน infrastructure skill adoption ในการใช้เทคโนโลยีใหม่ๆเหล่านี้ซึ่งมี potential ในการสร้างทั้ง productivity รวมทั้งทำให้เกิดสิ่งที่เราเรียกว่าเป็น intelligent enterprises นะครับซึ่งเป็นตัวที่เป็นหลักการสำคัญในการสร้างความสามารถในระดับองค์กรได้อย่างเข้มแข็งนะครับที่สไลด์ถัดไปนะครับผมขอพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับ innovation นิดหนึ่งนะครับผมคิดว่าอาเซียนต้องมาให้ความสำคัญจริงๆนะครับในการพยายามที่จะสร้าง innovation ภายในอาเซียนเองนะครับเพราะว่า innovation นั้นเป็นตัวที่สำคัญมากในการทำให้เราเท่าทันเสมอกับพัฒนาการต่างๆของโลกที่กำลังเกิดขึ้นองค์กรต่างๆสามารถที่จะขึ้นหรือลงได้ในไซเคิลต่างๆนะครับแต่ว่าสิ่งที่สำคัญก็คือว่าในทุกๆครั้งที่มีการขึ้นหรือลงก็ตามเนี่ยทำไงให้เราสามารถที่จะ regenerate growth ได้นะแล้วก็ maintain competitiveness ได้อยู่ตลอดเวลานะเพราะว่าทุกๆ innovation ที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆแล้วเราอาจจะมี innovation เรื่องนั้นเรื่องนี้นะครับมาเลเซียอาจจะเก่งเรื่องเกี่ยวกับ semiconductor ประเทศไทยจะเก่งเรื่องเกี่ยวกับภาคเรื่องเกี่ยวกับภาคยานยนต์เป็นต้นนะครับเราทำ innovation ต่างๆในแง่ของกระบวนการผลิตอะไรต่างๆมาแต่สิ่งนี้มันมี expiration มันเองคือมันหมดอายุไปได้ภายในเวลาที่จำกัดทำยังไงให้เราสามารถที่จะชนะในโลกใหม่ในอนาคตได้นะครับโดยเฉพาะในปัจจุบันเรามี disruptive innovation คือนวัตกรรมซึ่งมาพลิกโลกเลยในหลากหลายด้านนะครับถ้าเราตอบสนองกับนวัตกรรมเหล่านั้นได้ไม่ทันเราก็จะทำให้เกิดการลดลงของ profit ในระยะยาวนะครับในการ maintain cycle แบบนี้เนี่ยองค์กรต่างๆต้องหาทางในการสร้าง innovation อยู่ตลอดเวลานะครับเพราะฉะนั้นแต่ว่าอย่างไรก็ดีนะครับเรื่อง innovation มันไม่ได้เป็นงานเฉพาะองค์กรใดองค์กรหนึ่งเท่านั้นนะครับเป็นเรื่องที่เราใน ecosystem จะต้องเข้ามาสร้างร่วมกันทั้งในแง่การสร้าง talent ทั้งในแง่ของการสร้างหรือว่า attract capital ลงมาที่จะมา invest หรือว่าโครงสร้างในการดึงดูด capital ให้มาลงทุนใน innovation เหล่านี้รวมทั้ง regulation ที่จะ facilitate มันด้วยเป็น3เสาหลักที่สำคัญเกี่ยวกับ innovation อันนั้นเป็นเรื่องของประเทศที่ผ่านมาผมพูดถึงอาเซียนในลักษณะเป็นประเทศที่แยกกันอยู่นะครับอันด้านหนึ่งคือจริงๆอาเซียนที่เราเรียกเป็น economic cooperation เนี่ยจริงๆที่ผ่านมาพยายามที่จะทำงานร่วมกันแต่ก็ยังไปได้ไม่ถึงไหนเท่าไหร่นะครับอาเซียนจริงๆอาเซียนตอนนี้อยู่ในฐานะที่ดีมากๆนะฮะใน geopolitics ที่กำลังเปลี่ยนไปและพัฒนาไปเราเป็นพื้นที่ที่ค่อนข้างจะมีความเป็นกลางนะฮะแม้ว่าจะมีมหาอำนาจพยายามที่จะเข้ามาแทรกแซงในจุดต่างๆแง่มุมต่างๆอยู่ตลอดเวลานะครับแต่ว่าโดยสถานะโดยภาพรวมเนี่ยประเทศหลักๆนั้นยังมีความเป็นกลางอยู่ค่อนข้างเยอะนะเพราะฉะนั้นในขณะที่โลกกำลังพบกับสิ่งที่เรียกว่า global headwinds ไม่ว่าในเรื่องของสงครามในเรื่องเกี่ยวกับvolatility ในเรื่อง geopolitics นะครับในเรื่องเกี่ยวกับการกีดกันการค้าในรูปแบบใหม่นะฮะกำลังเข้ามาค่อนข้างเยอะแล้วก็ทางมหาอำนาจพยายามที่จะเข้ามา influence ค่อนข้างเยอะเนี่ยอาเซียนจำเป็นที่จะต้องรักษาความเป็นกลางไว้ให้ได้นะครับเพราะว่าเราไม่สามารถที่จะเข้าไปเทคไซด์ในด้านใดก็ตามนะเป็นประเด็นแรกประเด็นที่2นะครับอาเซียนต้องพยายามที่จะมาจับมือกันเพื่อสร้าง bargaining power นะครับที่ bargaining power ด้านหนึ่งนะครับไม่ใช่ไป bargain ในลักษณะที่เป็น head ต่อสู้ head on กับกระแสต่างๆนะครับแต่การเป็น
ภูมิภาคที่มีความเป็นกลางอย่างแท้จริงนะครับจะสามารถจะเป็นตัวสร้างความเชื่อมโยงทำให้คนที่อาจจะอยู่ข้างคนละข้างนั้นสามารถกลับมาพูดคุยกันได้นะฮะแล้วก็แต่ที่สำคัญเนี่ยในการทำบทบาทเหล่านี้เนี่ยก็คือการที่เราสามารถจับมือกันแล้วก็สร้างอำนาจต่อรองในการจับมือกันเหล่านั้นนะครับซึ่งทำให้เขาถึงหันมาให้ความสำคัญกับอาเซียนเพิ่มขึ้นในขณะเดียวกันเริ่มมองอาเซียนเป็นจุดที่เขาสามารถที่จะเข้ามาพูดคุยหรือมีปฏิสัมพันธ์กันได้อย่าง positive ทีนี้อีกอันหนึ่งก็คือว่าจะสร้าง bargaining power ตรงนั้นขึ้นมาได้เนี่ยคือการทำให้คำว่า economic community นี้เกิดขึ้นได้จริงโดยหลักการนั้นอาเซียนต้องการที่ทำให้เกิด free flow of goods service investment แต่ปัจจุบันเนี่ยกฎหมายกฎเกณฑ์ต่างๆของแต่ละประเทศยังไม่ได้สอดคล้องกันและยังไม่ได้ support ในเรื่องนี้อย่างชัดเจนเรายังแข่งกันไปพร้อมๆกับพยายามที่จะร่วมมือนะฮะทำยังไงให้ภาพของความร่วมมือนั้นเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้นนะครับบล็อกเกจต่างๆสามารถจะลดลงได้ในรูปแบบไหนนะฮะที่ทำให้คำว่า community และ efficiency ในการทำธุรกิจในการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจในอาเซียนเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่าเพราะฉะนั้นจะทำตรงนี้เนี่ยจะทำให้ผมเชื่อว่าถ้าอาเซียนมาจับมือกันได้จริงๆเราสามารถ unlock ตัวที่เรียกว่าเป็น competitive advantage ของเราได้อย่างเหมาะสมในระดับภูมิภาคก็จะทำให้ทุกคนในอาเซียนนั้นสามารถที่จะมี prosperity common prosperity ขึ้นมาร่วมกันแล้วตรงนี้ก็จะทำให้เรามี resource เพิ่มขึ้นในการลงทุน infrastructure ลงทุนในทุนมนุษย์นะครับซึ่งเป็นหลักที่สำคัญในการดึงดูด capital และการสร้าง innovation ให้กับภูมิภาคนี้นะครับเอาละครับพูดถึงอาเซียนมันค่อนข้างเยอะนะครับถ้าพูดถึงประเทศไทยและประเทศไทยมีอะไรบ้างซึ่งจะต้องพิจารณานะครับอันนี้เป็นส่วนสุดท้ายใน presentation ของผมแล้วนะครับอันแรกก็คือประเทศไทยนั้นยังมีข้อได้เปรียบอยู่ค่อนข้างเยอะนะฮะเรื่องเกี่ยวกับยังเป็นพื้นที่ที่มีต้นทุนไม่สูงมากนะครับมี labor ที่จริงๆก็ยัง competitive เมื่อเทียบกับโลกปัจจุบันแล้วก็ประเทศไทยนั้นก็มี infrastructure hard infrastructure ที่ค่อนข้างเข้มแข็งนะฮะมีเป็นประเทศที่ค่อนข้างจะ flexible แต่ประเทศไทยมีปัญหาในเรื่องเกี่ยวกับอันแรกคือเรื่อง productivity กับภาคเศรษฐกิจของเราในทุกๆด้านยังมีปัญหาเรื่อง productivity แล้วก็ปัญหาหลักอีกอันหนึ่งคือความเข้มแข็งในระดับสถาบันหลักๆของการบริหารประเทศนั้นยังอ่อนแอไม่ว่าจะเป็นภาครัฐหรือว่าภาคสังคมหรือว่าแม้กระทั่งภาคเศรษฐกิจเองภาคธุรกิจเองนะครับทำอย่างไรให้เราจะแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะทีนี้แต่ถ้าถามว่ามีอะไรล่ะที่เป็นเรื่องเร่งด่วนซึ่งเราจะต้องควรจะลงมือทำแล้วก็น่าจะทำให้เกิดผลอย่างรวดเร็วนะครับคิดว่าเรื่องแรกนะครับเรื่องเกี่ยวกับการ simplify กฎเกณฑ์ต่างๆเราเรียกกันหลายครั้ง regulatory guillotine นะครับผมขอให้ความเห็นที่หนึ่งนะครับเราจะไปโฟกัสที่กฎหมายค่อนข้างเยอะในเรื่อง regulatory guillotine ซึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะทำนะครับแต่ด้านหนึ่งด้วยเนี่ยผมคิดว่าประเทศไทยมี burden สร้าง burden ให้กับการทำธุรกิจค่อนข้างเยอะโดยที่เพราะว่าเรามีการทำงานที่ fragment กันมากมี fragmentation ในการทำงานที่เยอะเพราะฉะนั้นการดูโครงสร้างการบริหารงานกับการทำงานบทบาทหน้าที่ของภาครัฐต่างๆสิ่งนี้เป็นส่วนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็มีเรื่องเกี่ยวกับstructural reform ซึ่งจะต้องทำนะครับเพื่อ secure long term competitiveness นะครับที่ตรงนี้เนี่ยเวลาเราพูดถึงเรื่องนี้เราก็มักจะนึกถึงภาครัฐเป็นหลักซึ่งภาครัฐเป็นตัวที่สำคัญมากนะครับแต่ผมคิดว่าประเทศที่เดินไปได้เนี่ยจริงๆเราเดินมาโดยตลอดเนี่ยเป็นความเข้มแข็งของภาคเอกชนนั้นธุรกิจเอกชนคนที่จะเข้ามาเป็นเจ้าของเรื่องนี้นะครับมีการผลักดันเรื่องนี้อย่างแท้จริงนะฮะถ้าในแง่ของการพยายามสร้าง innovation ภายในจากภายในของตัวเองนะฮะการช่วยกันสร้าง prosperity นะครับการ make sure ว่าเวลาเราได้ประโยชน์กลับมาจากการทำกิจกรรมทางเศรษฐกิจเนี่ยเรามีการแบ่งปันไปที่ภาคส่วนต่างๆอย่างยุติธรรมและเหมาะสมนะครับรวมทั้งการ enforce หรือว่าการกระตุ้นทำให้เกิด consensus ในระหว่างธุรกิจกันเองและภาครัฐรวมทั้งภาคประชาสังคมในเรื่องต่างๆซึ่งเป็นเรื่องความท้าทายยกตัวอย่างเช่นการลงทุนเกี่ยวกับ environment การแก้ปัญหา environment ที่ยังเป็นปัญหาอยู่ในประเทศเป็นต้นหรือว่าเรื่องเกี่ยวกับการลงทุนทางด้าน productivity workforce capacity การใช้ AI เทคโนโลยีเหล่านี้เนี่ยจริงภาคเอกชนต้องให้ความสำคัญเพิ่มเติมนะครับนอกจากนั้นประเทศผมคิดว่าบริษัทในประเทศไทยควรที่จะเริ่มที่จะออกนอกประเทศมองไปนอกประเทศได้แล้วนะครับว่าปัจจุบันเนี่ยเราสามารถที่จะใช้ประโยชน์จาก regional cooperation ในรูปแบบใดบ้างนะครับ
แล้วก็ยังมี limitation อะไรแล้วก็ร่วมกันแก้ปัญหาเหล่านั้นนะครับเพื่อทำให้เกิด scale ทำให้เราสามารถที่จะไปถึง maximum potential ของเราได้นะครับที่เราอยู่ในอาเซียนในทุกวันนี้นะเพราะฉะนั้นผมคิดว่าภาคธุรกิจเนี่ยไม่ได้เป็นเฉพาะ stakeholders ที่จะแค่คอยได้รับผลนะครับผมคิดว่าการทำงานของภาคธุรกิจนะครับทั้งการทำงานร่วมกับภาครัฐภาคประชาสังคมหรือว่าภาคการศึกษาในการช่วยกันสร้าง innovation ช่วยกันสร้างนวัตกรรมใหม่ๆนะฮะในการพัฒนาประเทศเราลงทุนในการพัฒนาประเทศในรูปแบบต่างๆเนี่ยจะเป็นตัวที่ทำให้เราก็ไปถึง competitiveness ในที่สุดนะครับซึ่งอันนี้สุดท้ายนะครับผมคิดว่าทีมเราทำเรื่อง Thailand Competitiveness มาตลอด30 ปีที่ผ่านมานะแล้วเราก็ยังคอมมิตที่จะเป็นกลไกหลักที่สำคัญในการสร้างความเชื่อมโยงให้กับทุกภาคส่วนเพื่อผลักดันให้ประเทศไทยนั้นเข้าไปถึงจุดที่เราสามารถที่จะพัฒนาไปได้อย่างเข้มแข็งและมั่นคงและสามารถที่จะใช้ศักยภาพทุกอย่างของประเทศไทยที่มีทั้งในแง่ของตำแหน่งที่ตั้งก็ดีทรัพยากรนะฮะธรรมชาติต่างๆซึ่งเรามีอยู่รวมทั้งความเข้มแข็งของธุรกิจที่เรามีอยู่ในปัจจุบันในรูปแบบต่างๆเนี่ยให้ได้เต็มศักยภาพที่ประเทศไทยมีอยู่และเป็นส่วนที่สำคัญในการพัฒนาอาเซียนต่อไปนะครับอันนี้ก็เป็นข้อสรุปในการนำเสนอของผมในครั้งนี้ขอบคุณมากครับค่ะก็ขอบพระคุณคุณธีรนันท์ศรีหงส์เป็นอย่างยิ่งนะคะสำหรับมุมมองด้านความสามารถในการแข่งขันของอาเซียนและประเทศไทยนะคะ Ladies and gentlemen, we now continue our country spotlights with the Republic. This afternoon, we move from the broader regional perspective to our country spotlights, where we take closer look at the experience and strengths of individual ASEAN economy. We begin with Malaysia, focusing on the halal economy and ethical finance and their contribution to growth and competitiveness. It is my great pleasure, great honor to welcome His Excellency Datuk Wan Saidi Wan Abdullah, Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary of Malaysia to Thailand, to share Malaysia perspective with us. Your Excellency, may I kindly invite you to deliver your address? Ladies and gentlemen, please join me in welcoming His Excellency. Ladies and gentlemen, may I begin with expressing my sincere appreciation to the Thailand Management Association for the kind invitation and for convening such distinguished gathering of policymakers, business leaders, academics, and practitioners from Thailand to listen and across our region. So I feel the themes of this year's forum, ASEAN Amidst Rebalancing World, is particularly timely, as we are meeting at the moment when geopolitical tension, changes in pattern of trade and investment, technological disruption, energy consideration, and restructuring of global supply chain are reshaping economic environment in all countries. We therefore face a fundamental question: what kind of competitiveness will remain durable in a world that has become more complex and less predictable? For Malaysia, competitiveness can no longer be understood simply in terms of lower costs, larger production volumes, or faster transaction. Or increasingly, sustainable competitiveness must also be built on productivity, innovation, resilience, institutional credibility, good governance, and importantly, trust. So I've been requested to share Malaysia's experience on halal economy and ethical finance. The subject is actually much concerns and the integrity of products
and services, what it's produced, how it is produced, the input they use, and how product move through the supply chain until they reach the consumers. Islamic finance concerns the integrity and purpose of financial transaction, how capital is mobilized, how risks are structured, and how transactions comply with Sharia principle, and how finance can support productive economic activity. When these two dimensions are effectively connected, standard, enterprise, trade, and finance can therefore reinforce one another. So this approach fits naturally within Malaysia's broader economic Madani framework. The government of Malaysia fully described the framework around the ambition to raise the ceiling of Malaysia's economic potentials and competitiveness, while simultaneously raising the floor of Malaysian quality of life, supported by stronger governance, public sector reform. So the purpose is to strengthen economic complexity, competitiveness, and Malaysia's participation in higher value activities, while ensuring that economic advancement translate while ensuring that economic advancement translate into wider opportunity and improved living standards. So this connection is especially relevant to our discussion because Malaysia's 2026 economic policy explicitly identifies Islamic economy as one of the country's important growth area. So the Ministry of Finance pre-budget statement for 2026 called for strengthening premium halal supply chain while leveraging Islamic finance as important enabler of Malaysia's economic position. In other words, the relationship between halal enterprise and Islamic finance is not merely conceptual, it forms part of Malaysia's present economic policy direction. So when we speak about halal food, it is understandably the first sector that comes to our mind. Why? Because we need food to live, right? So there is no doubt that food remains extremely important component, but contemporary halal economy is considered much broader. We created Halal Development Corporation or HDC to identify halal sectors extending beyond services and halal sectors extending beyond food and into pharmaceutical, cosmetic, and personal care, logistics, hospitality services, and medical devices. So the Halal Development Corporation itself serves as a central coordinator for the development of Malaysia's halal ecosystem. So what links these different industries is the concept of assurance. Halal integrity cannot simply begin and end with a finished product. It depends on what happened throughout the value chain, from sourcing, ingredients, manufacturing, handling, storage, transportation, documentation, and distribution. Seen from this perspective, halal is not simply a market level. It is an ecosystem of standards, verification, institutional responsibility, and consumer confidence. That is halal industry. So Malaysia has progressively developed this ecosystem several decades.
the Department of Islamic Development Malaysia, or JAKIM we call it, is a principal authority responsible for Malaysian halal certification. JAKIM's function includes certification, inspection, monitoring, analysis, and aspects related to the recognition of foreign halal certification arrangements. So it's Malaysia Halal Council Secretariat. Also deal with the policy development and international recognition program for halal certification bodies. So this institutional architecture matters because credible halal system depend upon much more than attractiveness of a logo. The value of certification ultimately rests upon the credibility of the institution itself. Standards, inspection, processes, and governance behind it. JAKIM has also made clear that recognition of a foreign halal certification bodies is subject to audit against Malaysian requirements and does not mean a relaxation of Malaysia's halal standard. So we do recognize foreign issued halal certification, but it has to be done after all the audit. All the industry at the industry development level, Malaysia Halal Industry Master Plan 2030 or HIMP 2030 seeks to further strengthen and internationalize the halal ecosystem. Its stated themes is prominent, visible, and globalized halal Malaysia, with an emphasis on developing competitive domestic companies capable of participating more substantially throughout the global halal supply chain. So this strategy is supported by measurable economic activity. According to the latest complete annual data published by the Halal Development Corporation, Malaysia halal export reached about 68 billion ringgit, or roughly about nearly 30 billion US dollars. In 2025, an increase of 10.9% over previous year, and equivalent to approximately 4.3% of Malaysia's total export. So these figures are significant, but real economic story is broader than the headline export value. Digitalization is already an important part of this transformation. In May 2025, JAKIM introduced electronic Malaysian halal certification, allowing approved certificate to be processed electronically through my e-halal system. In August 2025, JAKIM also introduced my halal ingredients, a system for recording and assessing raw material used by industry, integrated with my e-halal with the objective of reducing repeated documentation and making certification process more efficient and more transparent. So these development point an important principle. Digitalization should not mean lowering standard for the sake of speed. Its purpose should be to make integrity more efficient, more transparent, and more scalable. As supply chains become increasingly international and technologically sophisticated, the ability to verify information reliably will become more important, not less. So Malaysia is also trying to address another very practical issue, such as access to finance. Certification and market opportunity have limited value if promising businesses cannot obtain the capital required to expand production, modernize facilities,
improve sustainability, or enter export market. Under Malaysia's 2026 budget initiative, the government increased the financing guarantee allocation for halal small and medium enterprises to 2 billion ringgit, specifically to widen access to capital for entrepreneurs in the halal industry in Malaysia. This is a very practical example on how industrial development and financing policy can be brought together. And this leads naturally to the second dimension of my remarks, which is Islamic finance and what we may describe more broadly as ethical finance. Malaysia has developed a substantial Islamic financial ecosystem over many decades, encompassing Islamic banking, takaful, sukuk, and other Islamic capital market products. So the latest complete annual figure from the Security Commission of Malaysia shows that Malaysia's Islamic capital market grew by 4.3% to 2.7 trillion in 2025 within an overall Malaysian capital market of 4.3 trillion ringgit. So the significance of Islamic finance, however, should not be judged only by its size. The deeper question concerns its purpose. Islamic finance is grounded in Sharia principle, but Malaysia's current policy direction increasingly emphasizes that compliance must also be accompanied by meaningful economic and societal value. So the Central Bank of Malaysia described this broader direction as value-based finance in its 2025 annual report discussion. The bank explained that the Islamic finance has pioneered value-based intermediation aligned initiatives since 2017, and these initiatives have supported many small and medium enterprise, the green economy, and the underserved communities. So the bank's broader objective is to expand value-based finance across the financial system so that the financial services contribute more effectively to the sustainable and inclusive economic growth. So the Security Commission of Malaysia has been taking this thinking further through the principle of Maqasid al-Sharia, or higher objective of Sharia. In March 2026, the Security Commission established Fikra Lab, an Islamic capital market innovation lab designed as a co-creation and applied research and development platform. So it is explicitly anchored on Maqasid al-Sharia and guided by the concept of halal and tayyiban, with the objective of encouraging products and instruments that combine ethical objective, real economic value, and broader social impact. So in June 2026, the Security Commission went a step ahead, further by issuing a new guidance note on sukuk to strengthen the alignment with Maqasid al-Sharia. The guidance encouraged consideration not only of formal Sharia compliance, but also broader value creation, including the relationship between a sukuk issuance and economic and societal outcome. Also in June this year, the Central Bank of Malaysia and the Securities Commission convened an inaugural meeting of Malaysia's International Islamic Financial Center Advisory Panel, bringing together regulators, government agencies, and industry participants to strengthen Malaysia's role and as an international gateway for Islamic finance and pursue further cross-border opportunities. So all these developments point the same direction. Islamic finance should remain commercially sound
professionally managed and competitive as much as the conventional finance. But its distinctive value does not come simply from creating Sharia compliant versions of financial products that already exist. Its greater potential lies in demonstrating how capital can be productive economic activity, responsible governance, and broader social purpose. This is where the halal economy and finance should intersect. Its final institution understand the economic of halal supply chains. They can develop more appropriate financing solutions. If halal development institutions understand the financing constraint experienced by the SMEs or small medium enterprises, they can help companies become more investment ready. If trusted digital information can reduce information asymmetry, financial institutions may be better able to evaluate business risk. And if sustainability requirements are integrated into financing, company can become both greener and more competitive. So the Central Bank of Malaysia already leads the greening halal businesses as a blended facilitation program designed to assist Malaysian halal businesses, particularly exporters and suppliers to larger companies, in implementing green and sustainable practices. This illustrates precisely the kind of convergence that is needed. Halal integrity, commercial competitiveness, sustainability, and access to finance should not be treated as a separate policy conversation. So that is a particularly important dimension to this discussion for those of us here in Thailand especially. So Malaysia and Thailand are more than a neighboring economies. Our production network, business, communities, and people are closely connected. In 2025, Thailand was Malaysia's sixth largest trading partner globally and second largest trading partner among ASEAN member states, with bilateral trade amounting to 118 billion ringgit. But even this substantial trade figure does not fully represent the opportunity before us. During the official visit of the Prime Minister Anutin Chanvirakul to Malaysia in July 2026, last month, the Prime Ministers of Malaysia and Thailand specifically reaffirmed their commitment to strengthen partnership and integrated value chains by drawing on comparative strengths of both countries. So the sectors identified included energy security, the green economy, the climate action, the digital economy, and high technology industries, food economy, and significantly for today's discussion, halal industries. So the same joint statement recognized the economic potential of the southern border provinces of Thailand and the northern states of Malaysia, and committed both sides to increasing cooperation to promote development and improve livelihood in these border areas. So this gave our conversation today a very concrete bilateral context of it. There is a considerable scope for cooperation in halal industry development. This could include a greater institutional dialogue, professional and technical capacity building, research and innovation, supply chains development, logistics, and opportunities for the small and medium enterprises. It could also include deeper cooperation between Malaysia and between businesses and financial institutions capable of supporting cross-border commerce. Our geographical proximity between Malaysia and Thailand make this especially important. On 10 of July 2026, the Prime Minister of Malaysia and Thailand
jointly inaugurated a new road connection linking Bukit Kayu Hitam and Sadao in Songkhla province. The inauguration was confirmed by both the Prime Minister's office and the Royal Thai government. So the road is important by in itself, but it also provides us with a useful metaphor. Physical connectivity creates opportunity, but physical infrastructure alone does not create an economic corridor. For that, goods must be able to move efficiently. Custom procedures must also function effectively. Documentations must be reliable. Business must have access to finance. Standard must be credible. Logistics service must be competitive. Digital system must communicate, and companies both sides of the border must be able to trust one another. So for Malaysia and Thailand, this opportunity has particular meaning. We share border. We share long-standing economic and people-to-people ties. We are fellow members of ASEAN. Our two governments have very recently reaffirmed their intention to deepen integrated value chains, including the halal industries. And now we have improved physical connectivity between Sadao and Bukit Kayu Hitam. So our task now is to ensure that economic connectivity develops alongside that physical connectivity. With the right institution, I believe the right partnership and the right economic architecture, this objective between two countries can reinforce one another. So in that sense, halal economy and ethical finance are not simply Malaysian areas of specialization. They represent part of a larger conversation about the kind of economy we wish to build, an economy which trusts facilities, an economy in which trust facilitates trade, finance serves productive activity, technology strengthens integrity, and economic progress creates opportunity for a wider community. So with that, we look forward to continuing this conversation with TMA and to the whole world as we are moving towards the new era, which is more challenging and full of obstacles. So I'm taking this opportunity to thank again the Thai Management Association for this opportunity to share Malaysia's perspective, and I wish the Asia Forum 2026 every success. Thank you. Thank you very much, His Excellency. Ladies and gentlemen, we now continue our country spotlight with the Republic of Korea, exploring how regulatory reform and cultural power can strengthen competitiveness and economic growth. It is my great honor to welcome His Excellency Park Yong-min, Ambassador of the Republic of Korea to Thailand, to share Korea's perspective with us. Your Excellency, may I kindly invite you to deliver your address? Ladies and gentlemen, please join me in welcoming His Excellency. Sawadee-ka. Excellencies, distinguished guests, business leaders, ladies and gentlemen. It is a great pleasure for me to join you today at the Asia Forum 2026. Let me begin by thanking the Thailand Management Association for organizing this meaningful forum and for inviting me to speak. Today, I'd like to share a few thoughts on two subjects that may not seem closely connected: regulatory reform and cultural power. When we hear the term regulatory reform, we often think of laws, institutions, and government policies. Cultural power, on the other hand, makes us think of music, films, TV dramas, and other creative content. At first glance, these two subjects may seem quite different, but they are more closely connected than we might expect. Korea's own experience illustrates this connection very well.
Korea is now known around the world for K-pop, K-dramas, K-beauty, and K-food. Here in Thailand, Blackpink, with its Thai member Lisa, is a famous and familiar example of the global appeal of Korean popular culture. This naturally raises a question. What made this possible? Well, the talent and creativity of Korea's artists and creators were, of course, essential. But talent alone could not have achieved this level of success. It also needed the right environment where innovation was encouraged, investment could flow in, and growth could be sustained. With that in mind, let me share a few reflections on Korea's experience of regulatory reform. I believe they may also be relevant to Thailand as it moves forward to OECD accession and works to strengthen its own institutions. Korea's regulatory reform was not the result of any single law or any single government action. Rather, it developed gradually as our economy developed more open and more integrated into the global economy. This broader process of market opening and institutional reform was neither easy nor smooth. It involved difficult policy decisions and often sparked intense public debate. In the early 1990s, for example, the Uruguay round negotiations pushed us to open our agricultural market more widely. At that time, tens of thousands of farmers and citizens took to the streets in protest. Korea's film industry faced similar tensions. Beginning in the late 1980s, when foreign films distributors were allowed into the Korean market, these changes met strong resistance from the industry, and the tensions continued through the reform that followed. These were difficult years, but the move toward greater openness and reform continued. An important milestone in this process came with Korea's accession to the OECD in 1996. In order to prepare, we had to review many of our existing policies and regulations and bring them in line with international standards. This led to more transparency, more open markets, and regulations better suited to a competitive and advanced economy. However, before these reforms could fully take root, we faced an even greater challenge. Less than a year after joining the OECD, the Asian financial crisis struck, exposing structural weakness that still remained. What followed was difficult, and the adjustment was painful. At the time, some international and even domestic media criticized Korea for joining the OECD too hastily, saying that the country had popped the champagne too early. But now, looking back nearly 3 decades later, we can see that the reforms undertaken during our OECD accession process played a very important role in our swift recovery from the financial crisis. From Korea's experiences, 3 factors stand out. First, successful regulatory reform is not simply about having fewer regulations. It is about having better ones. The goal is smart regulation, removing unnecessary barriers while strengthening the rules that are needed. For example, protecting intellectual property to encourage creativity and investment, and safeguarding personal data and consumer safety to maintain public trust. Second, regulations should be transparent and predictable. Businesses need to understand the rules and know that they will be applied consistently. That gives them the confidence to make long-term investments, develop new technologies, and enter new markets. And third, regulatory systems must be flexible enough to keep pace with changes. This is especially important today as new technologies are transforming our economies faster than ever before. One example from Korea is the introduction of regulatory sandboxes in areas such as artificial intelligence, biotechnology, and fintech. These allow companies to test new products and services under carefully controlled conditions, and they let governments observe and refine their regulatory measures along the way.
Taken together, these factors helped create a more business-friendly environment and strengthen the competitiveness of Korea's economy as a whole. The cultural sector was no exception to this wave of reform. As I mentioned earlier, this began with the opening of our film distribution market in the late 1980s. From the late 1990s, changes came more quickly, and we gradually opened our market to Japanese popular culture. After years of intense public debate, our long-standing screen quota system was significantly reduced as well. Together, these measures helped create a dynamic ecosystem where investment could flow into a cultural sector and new ideas could take root. Korea's experience suggests that creativity alone is not enough. When supported by sound institutions and smart regulations, creativity can become a powerful driver of economic growth and global success. Today, the aggregate value of Korea's export of cultural content amount to nearly $15 billion a year, which is bigger than either our exports of electric vehicles or our export of secondary batteries. Every $100 million in content export also generates an additional $180 million in exports of consumer goods such as cosmetics and food. This is not a lesson unique to Korea. It is relevant to any country seeking to build an environment where innovation, investment, and creativity can thrive. Thailand's own experience speaks to this as well. During my time here over the past nearly 3 years, I have witnessed firsthand the country's remarkable strength and potential, not only as an emerging economic power, but also as a country with growing cultural influence across the region. Its rich cultural heritage, talented creators, and role as a regional hub provide a strong foundation for future growth. The growth of global recognition of Thailand's advanced manufacturing, healthcare, and cultural industries reflect this potential. These strengths also open new opportunities for deeper cooperation between Korea and Thailand. Built on a foundation of long-standing friendship and mutual trust, our strategic partnership continues to grow. Today, our cooperation extends well beyond trade and investment, and now include areas such as artificial intelligence, digital transformation, and the cultural industry. Just as importantly, our people are becoming more closely connected through tourism, culture exchanges, and digital platforms. Building on all these strengths, I believe our partnership will continue to deepen in the years ahead, both between our governments and between our people. Ladies and gentlemen, as I'm coming to the end of my remarks, I'd like to underline one message. Regulatory reform, innovation, and creativity are closely connected. I believe that this message also speaks to Thailand's journey towards OECD accession. For Korea, OECD accession was never simply about joining another international organization or about the prestige that came with it. It was an opportunity to strengthen our institutions, improve our regulatory system, and create a better environment for innovation and investment. I believe Thailand's pursuit of OECD accession represents the same kind of opportunity. Of course, Korea and Thailand have different histories, different economic structures, and different national circumstances. Korea's experience is therefore not a model to copy. Rather, I hope that both the successes and the challenges of our journey will offer some useful perspectives as Thailand continues along its own reform path. As trusted partner and close friend, Korea has firmly supported Thailand's pursuit of OECD accession from the beginning and will continue to do so as Thailand moves forward. I wish Thailand every success on this journey. And I am confident that Korea and Thailand will continue to strengthen our partnership, creating new opportunities for innovation, creativity, and shared prosperity. ขอบคุณครับ Thank you very much indeed, Your Excellency Mr. Park Young-min, for sharing us today.
Ladies and gentlemen, now come to the final sessions of Asian Forum 2026. This executive panel is explore how ASEAN can strengthen its technology and innovation ecosystem. Please welcome our distinguished panelists, Dr. Siriporn Pitaya-Sopon, Vice Chairman of Office of National Higher Education, Science Research and Innovation Policy Council คุณอรนุช เลิศสุวรรณกิจ Chief Executive Officer TechSource Media Company Limited Mr. Michael Go Chief Executive Officer IPI Singapore คุณเอกราช ปัจจวีนิน Head of Research and Innovation to Corporation Public Company Limited คุณวิไลพร ทวีลาภพันทอง Deputy Managing Director Microsoft Thailand and our moderator Dr. Lisa พันวิวัฒน์สิริ Chief Digital Officer King Power Corporation Company Limited and Subcommittee of Digital Technology Management Group TMA Thank you so much ค่ะสวัสดีค่ะ and good afternoon everyone. It is the great pleasure to welcome you to our executive panel on the technology and the innovation ecosystem in ASEAN. Today, when we talk about the technology, I think it's almost impossible not to talk about AI, digital platforms, cloud, connectivity, startup, and I believe that the list will keep getting longer years by years. So I think the more important question today is, how do we turn the technology into real and the sustainable economic value? Because having the great technology alone is not enough. We also need to have the right policy, the right talent, the right ecosystem, the infrastructure, access to the market, and perhaps most importantly, the ability to bring all of these pieces together. So that is exactly why today's panel is particularly interesting, because right now we have the perspective from public policy, the startup innovation ecosystem, the technology commercialization, the digital infrastructure, the enterprise technology transformation. So I think rather than looking at the innovation from just one angle, hopefully today we can connect all of those dots together today. So I think before we go into each perspective, let me start with the one broad question to all of you. Maybe you can just give a short and a minute or 2 minutes and go around for this question. When you look at the technology and innovation landscape across Asia today, what excited you the most and what do you think will separate the countries or organizations that become innovation leaders from those that simply follow? So let me start with Dr. Siriporn so we can learn the perspective from the policy angle first. ค่ะสวัสดีค่ะ Good afternoon everyone. Thank you Dr. Lisa. I think that Asia technology and innovation landscape is changing very quickly and across many areas like as we know digital technology, AI, semiconductor, biotechnology, EV. And we also seeing much more investment in R&D across this region. Around 20 years ago, Asia accounted for about 23% of global R&D spending. Today, about 45%. So this is a major shift. Asia is no longer just adopting technology from elsewhere. We are developing our own technology. For me, 3 things will determine who will be the leader. First, strategic choices. No country can lead in every area of technology. So countries need to choose where we do have the most potential, where do we want to build deeper capability. Across Asia, countries are already taking different parts, some strong in semiconductors, some in AV. But building on what we already do well and preparing for future opportunity, and once we make
those choices, everything needs to move in the same direction. Research, infrastructure, investment, technology, talent, that alignment is very important. Second, I have the same opinion as Dr. Lisa. Turning technology into economic value is very important. And I think this is one of Asia's biggest challenges. We may have excellent university, research institute, strong startup, technology company, but if technology stay within this organization, the wider economy will not benefit. Technology need to move from research to industry, from large company to SME, and from leading technology sector to wider economy. So we need to think not only about innovation gap, but also diffusion gap. In simple terms, how widely can technology actually be used? The wider use, the greater potential impact on productivity and competitiveness. So this is not only about how much we're spending on R&D, but it is about how well we turn that investment into innovation, new industry, higher productivity, and real value for society. The last one, I think it is very important, a strong innovation ecosystem. Innovation today needs much more than research funding. It needs people, investment, infrastructure, strong institution, business that can bring idea to market and connection across border. This is particularly important for Asia. Different countries have different capability. Some are strong in research, some are strong in large market or natural resources, specialized talent. So we can complement one another. And it is why regional cooperation will become even more important, making it easier for technology, knowledge, talent, and investment to move across border. At the same time, I think the global environment is become much more complex. As we know, geopolitical tension, demographic change, export control. All of these are affecting technology strategies. So country and organization need to be flexible and resilient, ready to adapt as technology changes, market changes, and global rules change. So in the end, I would come back to these three things: making strategic choices, turn technology into economic value, build a strong and connected innovation ecosystem. Countries that can do these three things and continue to adapt as the world changes will be in the strongest position to lead. Thank you. Thank you so much. It's very interesting. I think triangle to make sure that how the technology will be used there. So let's move to for the startup, the innovation ecosystem. Let me hear from Kun Alanut Texas. Yes. Thank you so much. I totally agree with Dr. Siliporn. Each country have their own strength, and based on my experience that I work with two country like South Korea and China, let me provide more information about these two countries that I have experience to work with. And another economy that I would like to share is about Southeast Asia. The first one is the China part. I think many people have clearly know that they are very strong in part of the AI. It has the advantage of like a huge domestic market, enormous amount of data. From these key factors, it can create a lot of the real world use case, as we have seen it. So the technologies companies currently they have seen from China mainland, they can target the user in their country directly, but right now they are also ready to scale across Southeast Asia and also Asia as well. I think it's very important. And another one is South Korea. I think is maybe quite different from China mainland, but one of the key character that I have seen at this moment is the government is taking the global market really seriously and actively supporting Korean tech companies in expanding internationally, because I have met many Korean tech companies, especially the startup exhibit at CES, and right now they are also invest a lot in Southeast Asia as well, especially in healthcare, robotic, and physical AI. So for Southeast Asia, I think there is a lot of opportunity, because when compared to like to the China mainland and also South Korea or Japan or India, I think each country have their own strength. So the most important thing is
how we can leverage our strong industry that we have. For example, like in Thailand, we are very good in part of the healthcare industry and also food industry as well, because we have like a strong supply chain. So totally agree with Dr. Siriporn. She mentioned about we should focus on our own strength and try to leverage and use the technology to support that particular industry. And how can we create the environment to empower those kind of innovation? That's very good. I love the thing that you said, like each country has their own strength, and I think it's very good that if we can leverage one of each other together to make the Asian stronger. So let's move to commercially side. Michael from the IPI Singapore. So what do you think on this question? First and foremost, thank you very much for having me. Thanks DMA for inviting me, and a very good afternoon to everyone. It's in the panel discussion, I think I'm very lucky to be the third one because many of the good points are already covered by Dr. Siriporn. But what I think all the things that are mentioned are really, really very important points. But I just want to add on a little bit more to this, and the work that IBI do, we are in the space where we talk about cross-border collaboration, cross-border commercialization of technology. I think at the end of the day, what we observe for the last 15 years, we can talk about technology, we can talk about business opportunity, but I think one key thing that I always find being most important is what I would call the people-to-people relationship. Because it is, at the end of the day, when we talk about business, it's about having this trust of working with someone beyond your normal circle and say, look, I think we can do business together. There is a problem statement that you surfaced up, and we can work together to address this business opportunity. And I totally agree with what Dr. Siriporn has mentioned earlier, is about leveraging. And because at IBI, we have been working on this model of open innovation, the foundation of open innovation is really talking about leveraging on each other's strength. And IBI has many good experience with working with Thai companies. In fact, as of now, we are speaking, IDG, one of our long-term partner, is bringing an entire delegation over this weekend to come to Singapore. They are from the food business. So my partner, a guy from IDG, called me up and say, hey, Mike, I'm going to bring a few of this company to Singapore. They are looking for partners. Straight away, we can line up a few of possible contacts for them. And I think this kind of people-to-people relationship and trust, if we can build as an ecosystem, I think it will help the whole innovation and technology landscape, because technology is just an enabler. Innovation is there. We have to create. But at the end of the day, it's the people's motivation that, hey, I just want to work with my Thai friends because I trust them. I know they can deliver, they can work with me, or I can work with my Vietnamese friends. So I think within the ASEAN context, if we are able to not only address the framework, which what Dr. Siriporn has mentioned, address the friction point, but also build this people-to-people relationship that I can pick up a phone and call someone, or I can message via line and say, hey, I have this problem. Can you help me solve this problem? I think that will go very far. And I truly believe that in ASEAN, even as a market by itself, is substantial, it's very big. And I think if we can find ways to collaborate among ourselves, I think there is a lot of opportunity that we can capture value for each of our companies. So that's my response to that question. So collaboration, people, leveraging on each other's strength. Thank you so much. You raised the angle that I think today AI still cannot complete us. It's a people-to-people relationship. I love that. So go to Kun Egalat ka, for the two corporation. What do you have the idea on that thing? Thank you. First of all, good afternoon, everyone. Thanks for having me in the session.
So I think I'm starting with the innovation today. So I want to say it a bit different from in the past, because if you see through innovation today to make sure that you get sustainability level of your business, of your living, I think probably we have 4 key components that we have to consider. Number one, many people talk about is about talent, is about people, right? That very important one. So we have to make sure that the talent, it will be spread across, work together, make sure that we bring breadth of breadth, for each particular group of the people. That number one. Number two, we talk about the cutting edge technology. So I want to say we as a Thailand country, we no need to be creating every technology, but at least we can combine, integrated the thing that we have that no one have. For example, like expertise in other industry, so that we can combine it with the technology, and it can helping us to set the cutting edge of that. That's the second component. I think the third one is about the business, is about industry. We have to make sure that every single innovation, we have to get clear that what the problem we want to solve. And we have to pick and choose, I would say, the right problem that matter. So then we have starting with great innovation. And after the launching innovation, it can come up with positive impact, across the sector. And the last component, I would say, is about the government. So I think government being as an enabler for every single innovation. So I think that can be uplift, the innovation that we have today. So your question is about Asian countries. Even in Asia, I would say the same picture. I think first of all, I think we are getting to the different phase of the innovation in the region. So in the past decade, right, we talk about technology adoptions that Dr. Siriporn mentions. But I think nowadays, we should go into another stage. It should be talk about the technology shaper. So shaper, I mean, it's creating from the technology to be capabilities, and from the capabilities to be the business at scale, right? So I think if no matter what you have any technology, because technology today, everyone can access. I would say we can access AI. Every country can access AI too. But I think the problem is that how we can turn that to be the capability and the impact for the industry and for the countries. For me, we should talk about 3 things for the countries. That way we can stand, compete, with uncertain change, for today. The first thing we talk about infrastructure. That's very important because everything cannot scale without the infrastructure, in the right infrastructure. We talk about cloud, data center, compute power, trusted data, everything. That we have to build and provide the right infrastructure, for the countries. And the second, I think we should move from the degree for the student to be the capability for the student, right? Degree is so important that understand that, but in fact, we should move that, to be the capability for them, that they can solve, they can create the new things. That's the second part of that. I think the third part, maybe most important, is about the ability to scale, right? It's not just you're creating something, you're launching, but in fact, you should consider that how can you launching with the scale, in the future, right? So I think that should be the thing that we should consider, and we can make the real world innovation as a sandbox at scale, right? So I think that should be the thing that we should, make sure that every industry build the ecosystem and come up with the next stage, of the way that we are, do the innovation today. Thank you so much. It's very good point on the technology point of view. And I think you raised a good point that when we starting to do things, maybe scaling things should be the one that we should consider at the beginning as well. And the last person on this one, Kun Vilaiporn, from the Microsoft perspective, what idea do you have on this point?
Sure. Thank you. And good afternoon, everyone. Privilege for me to be here. I think as I said, and listen to all the panelists, all the wonderful points made. I just want to share a perspective and maybe deep dive a bit into Thailand. So we have seen Asia emerging as the world's most dynamic AI growth region. I want to make reference to Microsoft has a report that we produced called AI Diffusion Report, where we track adoption by country every year. And it's quite interesting to see that the fastest growing AI adoption markets are actually, guess what, in Asia. And it's driven obviously because of the strong digital infrastructure. Kunekran mentioned about infrastructure. It is absolutely very true. It's also driven by improvement in local language AI capabilities and also the consumer uptake, which is quite key. So countries such as South Korea, Japan, and Thailand in particular see such a strong momentum. I just want to give you a data point. So Thailand increased from 9.1% to 12.4%. So 9.1 in quarter one, 2026, right? And improved as opposed to last year. That's actually quite a huge improvement for us, right? That represents 36.4% increase in AI users. Obviously, we could expect to see a lot more as we progress with a lot more technology, accessibility, training, and access to infrastructure. I also want to mention that we're seeing a shift from AI innovation race to an AI implementation race, right? As AI becomes more accessible, I think the company and the winner and the competitive advantage will increasingly come from how effective governments, businesses, and workers truly integrate AI into everyday workflows and decision-making. I also want to touch on another report that Microsoft has called Work Trend Index. I think as AI starts to get involved, impact the everyday life, workforce capability operating model will change. And that's the report that we track every year on how the world have evolved, what capabilities are needed every day to be able to operate in this human agent era. So what we've seen from the report is key challenge is no longer access to technology, but how do you redesign work around it? So organization that won the race, emerge as a leader, will be the one that can move beyond AI, POC, experiment, and truly redesign how work gets done, truly bake in AI into the business processes. I think most of you probably hear the word frontier firms. I have privilege to work with frontier firms in the US and in Asia. And I think the feeling is that we can do a bit more in Thailand. But anyhow, I think more statistics just to share with you from our report is 32% of Thai information workers are actually on the path to become frontier professionals. 32%. That's actually quite encouraging number, as opposed to just 16% globally, which means I think we are progressing well. I also want to say that 51% of Thai workforce feel that their leaders, which means I think many of you are on this call or joining as a participant, 51% of Thai workers feel that their leadership sends a strong message about how important AI is and encourage everyone to start adopting in their everyday life. So 51 in Thailand as opposed to just 26 globally, which means I think we're doing okay, can be a bit better. And also 85% of Thai AI users feel that if they don't adopt fast enough, they will be lagging behind. And because of AI, they actually can do something that they could not have done a year ago. So I think it shows that people are adopting, and Thailand also is on the journey and not just adopting AI faster than global average, but I think we're building the mindset as well. We're building leadership alignment and urgency needed for us to lead in the AI era. So I think for now, the opportunity is to turn the momentum into scale the business transformation, just so organization can then embrace and get benefit from long-term competitive advantage. That's my thought. Thank you so much, Dr. Lisa. Yeah, thank you so much. This is only the first question, but I think we already hearing the important word from this question. We're talking about the technology. We're talking about the word of the talent, people, infrastructure, leadership alignment. So I think that the important message here is, I think we all agree that no matter technology that we can access, I think the important thing is how can we turn that technology
into the business, into the country, into the organization, and how we're going to scale up the business to be the very sustainable growth. So, okay, I think let's move on to the our next question. That I will go to the specific perspective for each of you. Let's for the next question, I would go to the policy and the national capability first. Go to the NXPO. So from a policy perspective, if a country wants to prepare itself for the future economy, how should it think about the priorities? Where should we put the emphasis today? It should be research, technology development, talent development, or how do we make sure that those investments actually strengthen the country's innovation capability? So, Dr. Siriporn, maybe you Thank can you, give us this idea. From a policy perspective, I think the key question is not only how much we invest in R&D, research, technology, and talent. We also need to think about where to invest and how to make sure that investment create the impact. For me, I have two simple principles. First, look ahead. Today, market, technology and society are changing very quickly, so we need to understand what may be coming next, where new opportunity may emerge, and what capability we will need in the future. This is where foresight is important. It is not about predicting the future perfectly. It's about looking at different possibilities and using them to make better decisions today. And for that, we need good information, data, foresight, system research, and policy research. Data tells us what is changing. System research helps us see how things connect. Technology, skill, regulation, investment, infrastructure, and market. And policy research helps us decide what government can actually do. Put this together and we can make better choices about where to invest and how to prepare for the future. Second, understand real need. We need to start with the problem, what we are trying to solve, and the need of user. We also need to understand better challenges facing society, but understand need is not enough. We also need to understand whether people and businesses are ready and able to use the technology or not. This means looking at affordability, skill, infrastructure, access to expert and support, and whether technology fits the way people work or not. Because having good technology is not enough. People and businesses need to be able to use it effectively. So users need to be involved from the beginning, not only to identify their need, but also to make sure the technology can work in practice. Based on this principle, I would focus on three areas: research, technology, and talent. First, research. Based on the latest official R&D expenditure figure I am using here, in 2024, Thailand spent 1.07% of GDP, decreased from 2021, about 1.2% of GDP. Around 70% of this investment come from private sector. However, when we compare with leading innovation country, the overall level of investment is still relatively small. Research capability also concentrated in a limited number of universities and large companies. Based on government funding, many research projects still small, fragmented, and based on short funding cycle. Good academic output, but only a limited amount of research moving into prototype, commercial product, or wider use. Also, our resources are limited, so we need to make choices, focus on area where Thailand has potential, where future demand is growing, and where research can make a real difference. Combining existing strength with new technology, agriculture with biotechnology and digital technology, manufacturing with AI and automation, and healthcare with data and advanced medical technology. This can improve existing sector and create new economy opportunity. At the same time, still a need for fundamental research because new challenges and new technology emerging all the time. So a balanced research system, fundamental research for new knowledge and long-term capability
apply research for a practical solution and connection between the two. Second, technology. Thailand has a strong manufacturing base, but much of our production still depend on important technology, machinery, production system, software license, and technical expertise. We can see from one indicator, Thailand recorded a technology balance of payment deficit of around 300 billion baht in 2024. It means Thailand paid much more for foreign technology than it earned from technology developed domestically. Of course, importing technology is not a problem, but because no country can develop everything by itself. But when technology import do not lead to strong domestic capability, using foreign technology but limited ability to understand, adapt, maintain, improve, or eventually co-develop it. We need strategic choices. Technology Thailand should develop or control technology to co-develop with international partner, and technology to import, absorb, and adapt. Another major challenge, moving technology from the lab to real use. Many technology reach the research or prototype stage, but not moving further because gap in testing, certification, demonstration, financing, or market demand. So the support needed for the whole journey at the beginning from research to market. Government can help through pilot project, share testing, facility, and university industry collaboration. In some cases, government can also become the first user. Public procurement create an initial market, demonstrate that the technology works, and reduce the risks for other users. Finally, talent. Thailand is facing a growing mismatch between graduate supply and labor market demand in some fields, particularly engineering and technical field. The number of students is not keeping pace with employment demand. Based on Nexpo report from 2025 to 2029, Thailand's 10 target industry will require around 1.9 million workers. The largest demand allow 450,000 in aviation and logistics, 220,000 in electronic and robotics, and 88,000 in digital industry, but approximately 430,000 new university students in 2025. And out of this amount, only 33% enter STEM and health program, compared with 75% in non-STEM field. Moreover, challenges such as climate change, healthcare, food security, not solvable by one discipline alone. We need people who can work across areas. So education and training need to become more flexible. Degree program, short course, work integrated learning, that university work with the industry, industrial product postdoctoral program, and talent mobility between university and company. As and technology change, people need to keep learning. Stronger system for upskill, reskill, and lifelong learning with government, university, and industry working together. We should also think beyond national border. Asia has a large and diverse talent base. No need to build every capability by ourselves, but see opportunity to share knowledge, infrastructure, expertise, and talents across the region. Okay. Thank you so much. So I think three things from what I can recap. The first thing, you're talking about the research, and I think I love the word that it's not how much investment that we're going to spend to, but it's how well we can identify where we should focus on the investment that we should do. The second one is about the technology, and I love the word that the challenge today is how to move the technology from the lab to the real use case. And I think the last one, we're talking about the talent. This is something that very important to our country and to the many countries as well, that how the institute, university, or education curriculum can
can produce the people or the talent who not only have the only specific knowledge, but they need to work across all the many areas in the real world. So good point, and thank you so much, Dr. Siliporn. So let me bring tech source into the next question. For the next question, I think because tech source, you are the one of the best vantage points in the region because you work across startups, investors, corporates, and technology communities. So from your perspective, what you're seeing on the ground, which technology sectors in Asia do you believe have the strongest growth potential over the next few years? And perhaps more importantly, why do some innovation ecosystems seem to have much more faster than the others? Thank you so much, Dr. Lisa. I think there are like the two parts I would like to mention in this question. The first one is the opportunities, but another part is the challenge. Let's start with the first one. I think let me zoom in not just only Asia, but Southeast Asia instead, because it's quite close to our market. I think that one of the most important and as a key enabler at this moment is related to a new investment opportunities. It is like a financial capital. Many people have known that Southeast Asia has been throughout like funding winter over the past few years after the COVID. But because of geopolitical shift and also the global supply chain change, making the region increasingly attractive at this moment because some venture capital, they try to diversify their business risk and also the supply chain. So it creates a lot of the opportunity for this region. So right now, the situation is how Thailand, how Indonesia, Vietnam, and other countries in this region highlight their strong industry and how to promote this country. This is a very important part. And the second part is this one of the key engine as well is because we have known that AI is one of the breakthrough technology at this moment. But the most important thing is right now when we mention about the innovation, it's not just only the technology side, but innovation actually is come from the three parts. Starting from pain point, we know that when we use the AI, it can speed up the process of innovation. For example, like in the past, like big corporate or the startup, when we want to create a prototype, previously, like last few years ago, the startup or the big corporate who try to create their own prototype, they might need to spend maybe like 3 weeks or 4 weeks to create like a one prototype. But right now, because of the AI, can speed up innovation. So from 3 weeks, previously starting from like a 3 week, but right now we can shortage the process to be like a 3 minute. So everything is totally changed in terms of speed up the innovation. But the key is not like start with the technology as I mentioned before. Like so when we mention about innovation, pain point, we might need to figure out first that what is the real problem in the society and in the business process, and after that try to use the AI and technology to solve that particular problem. And the third part is one of the biggest highlight one is, so when people think about pain point, but they know that how to use the technology, but the last part sometimes they don't know how to measure it and what is the real business value and what is the real business viabilities that they have to convince their CFO that, hey, we should invest in this technology because of what. So when I would like to mention in this question is, even we have the capital come from the other country, but the most important thing is if you are the builder, when you think about innovation, don't start from the technology itself, but should start from the pain point and how to convince this is a business value that we're trying to solve and deliver to the market. And right now, there are like a 3 sectors that I would like to say there is a huge opportunity at the moment. The
first one, as I mentioned before, like healthcare, biotech, such as drug discovery. And another part is the robotic and physical AI that can support the manufacturing, especially for food as well. And another highlight technology that we should focus at this moment is quantum computing, because we have known that in the next few years, the security will be some people say that in the next 3 or 4 years, in 20,000, I'm not quite sure, but in the next 4 or 5 years, one of the most important risks is cybersecurity, and quantum cryptography is another highlight solution that we should focus at this moment. So we should create the talent and the people to support this technology. And this is the opportunity and the industry part. But the last one I would like to mention about the challenge. We have seen that today is moving from, we have seen there are many big corporate, they adopt AI technology already, but how can we go beyond the AI adoption? How can we turn the AI pilot to be real world deployment? So many organizations at this moment has already experience with AI, but the real opportunity is turning them to be the experiment into the solution that create measurable business and society impact and can scale. So I believe this is where the next wave of value creation will come from. Thank you. Thanks so much. The one that you highlight about innovation don't start from the technology, but it should better start from the pain point. And I think the very important that you highlight as well is how you're going to measure the business impact to turn that technology into the business value. That is something that, of course, if you work in the corporate, I think you're going to have the big fighting with CFO on this point ever. But if you're in the real world, like the country, that is a good point that we should consider that how we're going to move from the lab to the real life, and can we create their business value. Thank you so much, Kun Mimi. So move on to the next question. Let's bring us nicely to the IPI Singapore. Because you sit right at the intersection between technology, innovation, and the commercialization, we see many promising technologies coming out of the research institutes, university, and the startup, but quite a few never make it into the mainstream business. So from your experience, what does that journey usually break down, and what are the biggest barriers that stop the promising technology from being adopted by the business and the scale commercially? Thanks. It's a very good question, and I will try to answer it in different parts. First and foremost, I think when we talk about technology that are developed from research, I think there is always this idea that, oh, this is the best technology, it can address many opportunities. But I think the reality is not so straightforward. So the biggest barrier that we have observed is the technology developed addressing a real problem that someone globally is willing to pay money when it is made into a product or a service. So what we internally in IPI call that is the product solution fit. If you have not addressed this product solution fit question, then that will be a biggest barrier, because from the business perspective, businesses exist for obvious reason. They're here to make money. They're here to dominate a certain segment of the market. If you are unable to address this is their fundamental needs of trying to capture value from their client, they are not going to adopt that technology. Now, having said that, once you identify the problem solution fit and you identify a certain segment of the market where someone is willing to pay you for that technology when it's made into a product, that is just one starting point. The next thing that people who develop technology or who is going to adopt technology need to plan ahead and say, look, taking for example, Singapore is a very small market. If your intention is to commercialize the technology for just Singapore market,
then your market size will be limited by Singapore. But if you were to take a step back and say, look, from day one, I do a market study, I identify that globally, this technology is able to address pain points that are in more than one country or one segment of the market. You start to think about the long-term commercialization, which brings you to the next part, which is your go-to-market strategy. Go-to-market is not so straightforward. For example, if a technology that has been made in a product that is successful in one country, it doesn't mean that when you go into Thailand, you'll be successful, for example. Because when you go into Thailand, Thailand is a very different market. And the fundamental question is when you go into a Thailand market, you have to ask yourself this question. What gives me the right to go and compete with the Thai companies who has this solution out there using a very different technology? What is my unique value proposition? So it goes back to the fundamental question of what problem are you trying to solve? Are you trying to address a need that is in one segment of the market? So that becomes very important. So that is the go-to-market strategy. And if you do not plan ahead, if you do not think that, oh, I'm going to go into a Thai market after I have conquered Malaysia, then you wouldn't think about, oh, what is my supply chain in Thailand? What is my manufacturing? How do I distribute? Who am I going to work with? What about the Thai consumer? What are their price point? What are their interests? That becomes a barrier to your commercialization, because even if you are successful in one country or in one market segment, it does not automatically give you the right to exist in a different market. So if you ask me for technology commercialization, especially technology that are coming out from research or higher institute of learning, I think my advice to people working in this space is please do talk to business people. Get a sense from the people who are willing to pay for this. At the end of the day, what are the potential that you see? What are the challenges that you see? And I think I want to bring in another component to it is, in many situations, you may not have all the resources, meaning the raw material, the people, even the manufacturing in your vicinity. Do not be limited by that. Think about what if I can leverage on my Thai friends? What if I can leverage on my Vietnamese friends? Because they know the market better. They can control the price better. In their market, maybe they can control the price of raw material. That is an advantage. So if you start to project ahead and say, look, this technology can be applied in more than one market, and one of them could be in Vietnam, one of them in Thailand, or one in Singapore, then what is your go-to-market strategy when you start to go into this? The more you think about it, the more you are able to present a plan, then I think the chances of bringing this technology to the market will be higher chance. It doesn't mean that you'll be successful, because every time you go into a new market, you work with someone, you will discover new challenges. There could be new legislation, people's consumer behavior change, and we know these days tech move very, very fast. There will be competitor in market. Every time I visit Thailand, I'm fascinated by all the food innovation you guys have. It's marvelous and it's so innovative. Every other day I see new products, new creative. So it doesn't mean that you are successful in Singapore market, you will be successful in the Thai market. That is not true. So you need to really have that insight. And to overcome this, I think this is something that, since the topic of the forum is talking about ecosystem, if we in ASEAN can look at ASEAN as a whole as an ecosystem, find ways to connect the dots between our different innovation ecosystem and businesses ecosystem, I think we have a very powerful platform that we can find ways to solve problems that we may face in our market, and we can potentially multiply and grow within just ASEAN. Of course, we should expand beyond ASEAN, but then if you look at home ground, there is so much opportunity. So I think at the end of the day, it's really about thinking ahead, talk about your product solution fit, think about your go-to-market strategy,
think about what is the first beachhead that you are going to enter and what is the second market that you want to enter, because that will influence how you scale up your business. And the last point is really, do not try to reinvent the wheel, leverage on the ecosystem in ASEAN, your network, reach out there, you will be able to find solution out there. Thank you so much. Thank you. Thank you. When I'm listening to you, I just feel like if I'm the startup today, I think this is very good value to us. I think you give the very good tips for me, and I think this is a real experience that you can see from a lot of use case. So I think I captured 3 things. I think the first thing is about the production solution fit. Looking for the what problem that we try to solve first. This is a starting point. The second one, I never think about that before, and I think you got me to turn to this point. We need to plan ahead. It's just not only the one country segment, it can be globally. So what is the first market that we should go to, and what is the second market that we should go to? And I think the third one, I love when you mentioned about the what if in the limited resources scenario, because when we start with the problem of the limited resources, some person like give up and cannot go to anywhere. So I think what if scenario should be the one thing that they should consider to that thing. Thank you so much. Thank you so much. And yes, definitely, Michael, you better come to Thailand often, because I think we always have the food innovation. Even myself, I'm Thai. I think I still cannot keep update on the all new foods in the market today. Yes. Okay, so I think right now we have policy already. We have talked about the startup innovation. We talking about the commercialization, and I think there is another layer underneath all of this. For the digital innovation to scale, we need the infrastructure that make it possible. So for this question, I need to turn to the two corporation. Okay, Mr. Ekalat. So we talk a lot about the AI applications and the digital services, but underneath all of those services are the connectivity, the data infrastructure, and the digital platform. So from two perspectives, how important is that underlying infrastructure in determining how quickly business and countries can adopt AI and create the new digital services, and how to strengthen the region's long-term competitiveness? Yeah, I think thanks, Dr. Lisa, for the questions. I want to starting with, from our perspective, in the past, you may heard about connecting people, but now it's not connecting people, it's connecting everything. So we talk about robots, car, devices, IoT, everything. So we are now is a bit coming to the different pace of that. I think from True Corporation vision, actually, we never thought that we are being the telecom operator and the traditional services. But in fact, we talk about we are telecom tech, right? Telco tech that we are talk about that. So then it will be 2 layers of that. The first, it will be the telco infrastructure have to be reliable, secure, and also have to adjust based on the use case, right? So I think right now the connectivities is very intelligent. I think we can call the smart connectivity ready, because no matter what bandwidth you want, no matter the workload, by the time slot, everything we can tailor that to make sure that connectivity can address the need, for every single users. Second layer for me is about what on top of that, right? Connectivity alone, is nothing. But if we talk about digital services that run on top of that, this one is huge. Because for True Corporation, we are supporting both consumers and B2B side. Within B2B, we're supporting small business, medium, large enterprise, government, every single entity, in Thailand.
So the way that we look through is that the digital services being the new, paradigm shift, for everyone, right? Not just only the telco business, but it will be happening across. So now you asked about how the adopting AI with the infrastructure today. I think first that I would love to mention is about infrastructure today is totally different. It not being the same, in the last decade for the infrastructure. If you think about the characteristic from the new infrastructure today, it's a bit different. We talk about automated, we talk about simplified, we talk about resilience, we talk about affordable. So I think those things, it will be kind of the new characteristic of the infrastructure. And every organization, you have to consider this. You cannot, get entrapped, by the characteristic which very legacy one in the past. The system not talk each other. You have to invest a lot at the first day. So even the system is not seamless, right? I think those things, it's gonna be the thing that we call autonomous intelligent infrastructure. And it's not only the connectivities, it will be compute, it will be AI, it will be more and more to come to be the new infrastructure landscape, for everyone. That's the thing. But when we talk about AI today, I think technology is one of the things, but it's not AI alone, right? You're gonna see a lot of the frontier technology that impact, our life, our organization, our company, in the next 3 years. We talk about neurotech, right? The brain-computer interface. We talk about space intelligence. We talk about ambient intelligence. That's another big one too. In nearly future, you don't need to wearing anything, but the Wi-Fi can detect vital sign of your health, correctly and, very accurate, right? I think those things come up. So then if you were running organizations, I would say eventually technology can be changed. Technology can be diversified. But at the end goal, you're being the same. Because why you're using technology? Because you would love to build the business transformations, can be sustainable running and sustainable growth in the future, right? So I think eventually you have 4, I would say, end goal, around the world. This is from the survey. So I think one of interesting surveys about, they ask CEOs around the world, if you're gonna adopt AI or even new technology, what your end goal you want to achieve, right? Number one, they would love to using technology to reinvent the product, I would say, right? If you have the product and services today, technology can helping you to reinvent them, right? To be another level of the product. Different services, different product come out to the market. That's number one. Number two, you're using technology, the new as AI, to optimize your operating costs, right? That will be the one that you have to consider every day. Optimize the expense. That's very important for everyone, right? Then you can using that particular one also. The third one is about increasing your customer satisfaction, which is you increasing the engagement level. I would say the certification level. You make them make more, loyalty to you and your brand, your company. That the third, that mostly about CXO talk about. And the last one, not much people think about, but I think it's important, is about empower your employee. So if your employee can get more benefit of the technology, that can be helped. As to corporation, we do the same thing. Our employee right now, they have AI every morning. They can talk with AI, how they have to do today, how they should, address the customer, how to change, the product pricing, everything. So I think that empower the employees. So with that, I think AI is one of that, but our infrastructure, it drives toward the new characteristic to make people easy to access, very affordable, and also get easy to build the new services of that. One of example, we are just launching the AI Hub, for Thai. AI Hub, meaning that if you have intention to using AI, you go to the website, to the AI Hubs, and then we gonna pick and choose the AI for you. So then you just, put your
requirement and needs, and after that, everything is pop up to your desktop, right? And then you can start into using AI. So I think those things is one of the easy thing that we should build up altogether. I think last for me is that when you're gonna make the new adoption for the organization, you have to make sure that you have, I would say, not digital transformation, but business and company transformation by the step, right? It have many steps, but in fact, you choose running up as the direction for your company. You have measurement, you have the team, you encourage the people, you can have hackathon internally, you can have the new test and try all those. So I think those things can help you to start a new thing. Otherwise, it's gonna have the only few people using, but you cannot build on top of that, right? I think with that particular governance process, that helping the company to apply the AI and using the new infrastructure and come up with the end goal that created the impact in the future. Thank you so much. And actually, there are many points that I really and really agree with you, especially about the how well of the connectivity infrastructure that we have today. Even I went on the vacation, and in the middle of the ocean, I think my boss still chasing me up over the cell phone. That sometimes I just wanted to throw away the cell phone on that time as well. And the another point that just re-emphasize that you just mentioned, the technology can be changed over time, and actually they can change very quickly as well. But anyway, the end game of the business is quite remain the same. 4 things: reinvent the product, optimize the operating cost, which is our CFO love this word so much, and increasing the customer experience. And the last one that I think you point there, very good thing, is about empower the employees. And you just remind me of the one word that we ever listened before, that if our employee is not happy, they cannot ever deliver the happiness to our customer. And I think that this is one thing that can give us the end game on that point as well. So thank you so much, Kun Ekalat. So the next question, I need to take us to the another side of the equation, because even when the infrastructure, the technology are available, I think the organizations still have to figure out how to actually use them. And AI give us probably the clearest example on the today as well on this use case. So for the Kun Vilaiporn, I think Microsoft has been working with many organizations across almost every industry on AI and the technology transformation. And I think something that we are seeing right now is that there are a lot of AI pilots, but there are far fewer of the AI transformation. So from what you're seeing today, what separate the organizations that are able to move AI beyond isolated experiments and pilot and actually scale it into sustainable business value? Okay, thank you, Dr. Lisa. This question actually very near and dear to my heart, right? As executive in Microsoft, and in fact, in my prior life as a consultant, I spent every day working with clients across industry, across multiple organizations. It's actually quite a privilege, right, to be able to observe and help them with the adoption. So the most important lesson learned that I have is AI projects do not usually fail because of technology. They fail because organization treat it, like you said, Dr. Lisa, as a pilot, not as a transformation. Many companies right now are still at the stage of POC. They have lots of little small POC, several POC, and it just stopped right there. Some were able to actually scale from POC to production, and then from production, scale it across organization. But some, after they scale it, they stop, or some even stop entirely at POC. So I think, and the reason because they do not connect this with business priorities, there's no real ownership, data isn't ready, or there is no change management. So I think to respond to your question, organization that scale successfully
because they do the following 5 things well. And these are consistent, the pattern that I've seen. So let me just touch on it one by one. The first is the successful organizations start with business outcomes. And in fact, every single panelist just now, from what I heard over the last 30 minutes, you all talk about outcome, right? Start with business outcome, start with problem, start with pain point. Don't start with solution first, right? And then do it the other way around. So the first thing, obviously, start with business outcome. So the question is obviously asked, where can I improve the revenue? Where can I improve productivity? Where can I improve customer or employee experience? How can I reduce risks? Or how can I improve operational efficiency? So always start with business outcome. Second thing, build a strong data foundation. I think AI is only as strong as the data, as strong as the context and the system AI has access to. So organizations that scale AI successfully, they invest heavily on modern data platforms, invest in governance, and also invest in integrated business system. Because if your system don't talk to each other, it's quite hard for AI to be successful and to be as intelligent as it should be. So we have so many examples. I am not short of example where I think many organizations locally, regionally, globally, when they started AI, they learn about AI, they actually took a step back and then invest in modernized data platform, investing in the right governance and the right security. So it's not always about AI model as well. I think one of the comments I want to mention, and people ask about what's the best AI model? And the response is there is no best AI model. The AI model can only be best for about maybe a day or 2 days. And then the next day, other more AI model will get better. So that's the world we're living in right now. So it's not about AI model. And in fact, some AI model are good for certain use cases, right? So you want to make sure that you use it for the right purposes, use it for the right use cases. Third thing I want to mention is you have to put governance in place. Security, compliance, responsible AI, risk management cannot be afterthoughts. Because when AI is embedded into core business processes, you need these to gain confidence, to be able to trust that AI will work effectively and securely. So organizations that move fast, scale fast, and often because they establish governance early, not after. They establish early because trust will become an accelerator. If not, then trust will become a constraint and people will stop using it. And they will feel bad about it, and then the whole project will collapse, right? That's time and time again. That's what I've seen. So I feel that especially with highly regulated organizations like financial services or telecommunication, and in fact, many, even though they're not regulated, it's very, very critical to ensure that strong governance will put in place to give leader confidence that when they scale AI, when they adopt AI beyond pilot, especially to mission critical operation system, it will work well. So that's my point number 3. The fourth one I want to mention is you have to create a repeatable operating model. It's not about tech alone. It's about operating model. How do you improve AI? How do you create a model where human and agent work together? How do you ensure everyone will know how to become agent boss? And I hope you already have agent working for you. So every one of us is actually an agent boss. So you need the right operating model. And typically this is done through AI COE or Center of Excellence. I also see an organization create AI factory just so they can produce AI and go beyond a pilot and move into production and scale it and capture business benefits as well. See what's the benefit that come from the AI. They will actually help with the right model, COE factory. This will help move beyond just one-time off use cases into a reusable platform, reusable patterns, and you can deploy fast and really capture the business benefits. And last thing I want to mention is leadership, very critical. Leadership must lead the change. You cannot, well, you can delegate many tasks, right? Except for delegating this, right? You can't rely and just leave it to head of AI alone or maybe CIO alone or CTO alone, and leadership just come in and join steering committee without even using it or looking at the benefit. So very, very critical to set a strong tone, to have a role model, because again, this should be treated as a business transformation agenda.
not as an IT project, right? Not as just an experiment as well. So I think very, very critical. I have seen organizations that scale fast, not just adopt fast, you have to scale fast as well. Because the CEOs, and in fact, the entire committee, all the one down from a CEO, they're totally on board. They sponsor the adoption. They actually sponsor the redesign of the work processes as well, and also help to unlock some of the challenges along the way. It's not going to come without challenges, right? This is totally new, but because leadership, because CEO, and in some instance, board even step in as well to help support. So if you've done this 5 things right, I think the adoption, the scaling, the business value will come. So just to summarize before I go back to Dr. Lisa, first, start with business outcome. Second, build strong data foundation. Third, put governance in place early. Fourth, create a repeatable operating model. And finally, leadership must lead the change. Back to you, Ka. Oh, thank you so much, Kifu. It's very, very clear, and I think you just shortened everything in the world into just these 5 practice points to me. Just recap again for everyone that listen to hear. Business outcome. You need to start with the business outcome first. You need to measure what the business value that we're going to get from there. Build a strong data platform. This is very good one because AI eat the data as the food. So if you don't have the modernized data platform, AI cannot work well. And the third one is a strong governance in place. Many organizations that we observe, they build things first, they move transformation first, and they come back at the governance, which sometimes is called nightmare to me. And the number 4, create the right model that the people and the agent can work together. And last but not least, I love this one, Kun Vilaiporn, is the leadership. You just make me remind of one of the wording that transformation start with the culture, and the culture always go back to the top. So this is a 5 thing that very important, and I think most of the organization can bring it up to your company today and start building this journey. So I think we listen to everyone, and something interesting is emerging. We have talked about the policy, the talent, the startups, commercialized infrastructure, enterprise adoption. So I just want to finish with one question for everyone again, and I will ask each of you to keep this one very focused. If Asia wants to build a truly globally competitive technologies and innovation ecosystem, what is the one thing that you believe we need to accelerate first? And one more part to that, who needs to work together to make it happen? Government, private sector, university, investor, startup, all of that above thing. So let's go allow the panel again and start to the Dr. Siliporn again. Yeah, thank you, Dr. Lisa. If I had to choose only one priority, I would choose making sure technology reaches more businesses, more sectors, and more people. Because when technology is widely used, it can improve productivity and create more value across the economy. Asia already has many things we need: strong university, research institute, innovative companies, startup, large market, and growing technological capability. But the challenging is how we connect them. Good research may not reach the market. New technology may not reach businesses that need that, and many SME may not have the skill, funding, and support to adopt it. So for me, the priority is clear: build a stronger bridge between knowledge and real-world use. This means government should support the whole journey: research, prototyping, testing, demonstration, commercialization, adoption, scale up. And we also need to think differently about how we measure success, not only the number of patent startup,
not only how many new technology we create, but also how widely those technology are used. Do they reach businesses and different sectors? Do they improve productivity, create better jobs and stronger industry? And ultimately, do they improve people's lives? To make this happen, I think we need everyone that Dr. Lisa already said to work together, university, research institute, working with industry and user from the beginning, understand real problem, developing research that can actually be used. Large company providing production capability and opportunity to test and scale new technology, startup, bringing new ideas, new solution, and the ability to move quickly. SME, very important because they represent a large part of the economy. Wider technology adoption among SME can make a real difference to productivity. Government, reducing leaks and filling gap. Share research, testing, facility, pilot project, standard, finance, public procurement, and also line regulation supporting innovation while maintaining public trust. Investor and financial institution providing capital needed to move technology forward, not only at the early stage, but especially during demonstration and scale up, where many new technologies still struggle to get funding. And finally, users, they need to be involved early because they understand the real need, real constraint, and what will actually work in practice. And we should not stop at national border. Regional cooperation is also very important. Different Asian countries are good at different things. Some have strong research capability, others have talent, capital, or large market. So rather than trying to build everything within one country, we can connect these capability across region. Working together, Asia can achieve much more than country working alone. Thank you. Thank you ค่ะ Thank you ค่ะ So move on to คุณอรนุช from Texas ค่ะ ค่ะ if I have to select one important area based on technology ecosystem builder like a Texas, in my opinion, I think we should turn from the discussion of the collaboration to be like the real action, because we have seen many like forum or many stage that talking about the collaboration, but how can we turn it to be the real action? This is the most important. For example, like there are many ideas that talking about how can create an environment where our best talent who study abroad come back and contribute back to our country. And they don't need to physically come back, but actually they can contribute something back to our home country, maybe supporting our country to in terms of the helping the government or doing something that can help our country, because from their experience outside, in maybe in the United States or maybe in China or other country, I think that those kind of different experience can very important for us. And the second one is right now I think because of the startup in this region, they are facing many challenges in terms of the funding and capital. And to create like a long-term competitiveness, I think the most important thing is we need to focus more on the deep tech side. But the startup at the deep tech side, it is quite a challenge for them to survive because they don't have the capital to help them in part of the runway at the early stage. So we need to create more early stage investor willing to provide the capitals, and importantly the runway that deep tech companies need to develop their technology survive the early stage and reach the scale. Because if we focus more on the financial return at the early stage, it's quite hard for them to grow. And the last part, I think, for the talent, I believe that right now is quite a challenge for the university and research institute to catch up with the technology disruption, because there are many things that happen all around the world. So I think they should collaborate and work closely with
the private sector, and how to maybe one of the highlight program we call CV that give the opportunity for the student and work with them since they are at maybe like not just only like at the after the graduate or like last year, but they after they join the university, maybe first year they can also apply the job and study the real experience from the big corporate in parallel during study in the university too. ขอบคุณค่ะ thank you so much so Michael just want to hear from you okay, I will be a bit more controversial here. I think one thing, if you ask me, I think it relates to what I call storytelling. I think what we should accelerate is to highlight, showcase whatever sector successes of innovation that has gone into market, successfully commercialized, feature them as champions, thought leaders, heroes, because that will encourage and tell the rest of people who wants to innovate that it is possible. The journey is not easy, it is tough, but it is possible. And I think if we can show this as a first step, as a platform that, in Asia, things happen, and you can create opportunity and you can capture opportunity, you can create value for whatever sector you are in. I think that is something very powerful. It will encourage more people to jump on a wagon, even those who are sitting on the fence. If they see their competitor being successful, they say, I will do it. And if they have not started on the AI journey, they saw someone else being successful, reduce their productivity, increase their productivity, sorry, not reduced. Then that becomes a very powerful message. Because at the end of the day, no matter what platform you put, if people are not convinced they can get the impact based on the return on investment that they are expecting, then I think it will not be successful. So if you ask me how we present this kind of what I call impact stories, in IPI, instead of success story, we call them impact stories, is to encourage people. If you get more of this coming up collectively, I think you create some kind of a buzz because it's real. Impact is real. You can generate revenue and that is, so if you ask me, if that is one thing that if we can accelerate, show more success or impact story, there will be something very useful. Thank you so much. That is another angle, Mike. Okay. คุณเอกราชค่ะ Yeah, I think for me, actually it's opposite a bit, but I'm still super big belief in the new ecosystem, new collaboration that we have to build up. I mentioned about people, talent, technology, business, and also government. But if you ask me to pick and choose, probably the first one, the first step should be talent, from my view. So I think talent today, if you see the skill set of our people, the hard skill maybe not that the big issues, but the soft skill we have to increasing a lot, especially for the new generation that's coming up. Soft skill I mentioned about the analytical thinking. You talk about collaboration, leadership, all those things, right? It's gonna be shaping our people that can creating more further innovations. So if I wanna categorize the way that we should consider about talent, I think number one, we should migrating from learning to building. So let people can build, can create, to solve something, right? So I think from learning, it should be from the way that we're learning in the past, that's fine. But I think you should starting to be the building motion for them, right? So they can are very proud of, they have, the thing that they build up. That number one. I think from number two, from degree to the capabilities, that also is important because degree is valuable, that for sure. But actually the capability to do the things, to create the stuff, to make the change, that called capability of the people.
we should, at least encouraging and make sure that it should be come up on that way. The third for me is about from the, I would say, classroom to the real world industry. So I think now we change, all right, from a few years back. We try to, make sure that our students understand and people can try and test. Even the people that work in the organization, if you go to the real world, you're going to see something different, right? So I think that should be the thing that we should encourage, from the office, from the classroom to the real world industry that you can touch and feel. And last for me, it should be from the individual talents that Thai people maybe were good at to be something like ecosystem talent. You work as a team in the broader visions, and creating something is not solve the small issues, but it's solve the problem that big enough for the industry and the country. So I think if we can build this from time to time, I think it's very first step that we can not about innovation alone, but it's going to be increasing, I would say, capability for the countries that we can move on, in the next level. That from my thought. Okay, thank you ค่ะ and last but not least ค่ะ พี่วิไลพรค่ะ Okay,ค่ะ privileged to be the last. I'm quite big on innovation. So if I had to choose one, I would think we have to build ability to turn adoption into innovation. Because without innovation, it's quite hard to survive these days where the world is so dynamic, right? Things change. If we stop reading for about, especially on my case, I'm in a tech firm. If I stop follow up for about half a day, things have moved past already. So that's how fast things operate these days. But how do we get to innovation where, at the level where we all, organization and national can survive? I think this is, I want to mention on 3 things, and particularly very important for Thailand because I think we are going to get smaller and smaller because of the AI society. So I think we have to really use technology to our benefit to create innovation. So 3 points I want to leave with you. One is we have to build AI and digital talent at a national scale. I think many panelists also talk about talent and how critical this is. I think the biggest constraint for us is not about accessing technology, but whether people know how to use it, are able to use it productively and responsibly. So I think for us here, I think for Thailand, it doesn't mean you create more data scientists, but it should mean you're making AI literacy common and become just as common as digital literacy, like university, school, students and all, they should learn. And an organization from CEOs to managers to frontline workers, students, teacher, public officer, they are going to be able to use AI. So to me, talent is a soft infrastructure. We all talk about hard infrastructure and digital infrastructure. This is soft infrastructure and it's a national infrastructure that we should really look into. Second thing I want to mention, I think Kun Arun talked about it, is a shared innovation platform between government and universities and startup and large enterprises who, have ability to invest. There's so many good ideas that are not get executed. Some of these they just get shut down. Just become idea, get presented, and just I think people forget about it. So how do we ensure that, for example, startup have access to customer, university, we have ability to commercialize their great ideas and researchers, how enterprises, right, can actually adopt tech and be able to share their story as a lesson learned to government, to startup. So I think if you look at Thailand, we have such a strong industry across financial services, tourism, healthcare, agriculture, manufacturing, and so forth. How do we connect all of these industries together with AI and local innovation? And then we can create solution not just for us here in our market, but for ASEAN. We'll see. And into execution and scaling. I think Asia, by not just running hundreds of pilots, right, but really come together and take the best idea and deploy them across thousands of employees and customers and citizens. So I think to summarize my point, I'm a believer in innovation. I believe AI and technology can help. So we have to really first build talent as a national infrastructure. Second, build stronger bridge across the ecosystem. And then third, drive faster execution so we can turn pilot into scalability and production.
Back to you. Thank you, Ka. Thank you so much. So, very good point for across all of you. Just to recap again, I think the number one we're talking about build the bridge to bridge knowledge and the real world use case that from Dr. Sriporn. The second point, how we're gonna turn the discussion of the collaboration into the real actions from tech source that maybe we're talking about create the early stage of the investor, develop the talent, how education sector can work closely with the private sector to create the talent into the market. The number 3 from Kun Michael, you're talking very soft side but very powerful storytelling, the showcase of the innovation success, and you're right, the powerful message will create the encouragement. So that is the power of the possibility that we can show to all of everyone. Number 4, we're talking about the how to do the soft skill talent, learning to building, digi to the capability, the classroom to the real world industry, individual talent to the ecosystem talent. And the number 5, we're talking about to build the ability to turn the adoption into the innovation. 3 things, build the AI talent capability in the nation scale, create the shared innovation platform across the key stakeholder. And the last thing, we're talking about how to move beyond POC and the experiment. So very good, and thank you so much for all of you here. I think today conversation tell us is that there probably is not one single ingredient that creates an innovation economy. We need the strong policy, we need the talent and the research, we need investor and the capital, we need a way to bring the good technology into the market. We also need the digital infrastructure, and we need organizations that know how to turn the technology into the real business value. But perhaps the most important word that we heard today is not about technology. We are talking a lot of things, but it's just one word to me, that it is the ecosystem. And because the next generation of the innovation will probably not be won by the organization or even the country that owns the more technology, but it will be won by those that are best able to connect capabilities, connect the people, and connect the partner, and turn those connections into the value. So for today, I'd like to thank all of our panelists for sharing your perspective today. And thank you everyone for joining us today. And thank you and enjoy for the rest of the day. Thank you so much. ขอบคุณครับ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you very much to Dr. Sriporn Pitayasopon, คุณอรนุช เลิศสุวรรณกิจ Mr. Michael Go คุณเอกราช ปัญจวีนินทร์ คุณวิไลพร ทวีราภพันทอง และดร. ริษา พัฒวิวัฒน์ศิรินะคะ to sharing today ขอบคุณค่ะ และงาน ASEAN Business Forum วันนี้นะคะของเราเดินทางมาถึงช่วงสุดท้ายแล้วนะคะก่อนจบการถ่ายทอดสด TMA ขอความกรุณาทุกท่านสแกน QR Code ประเมินผลให้กับทาง TMA เพื่อที่จะเราได้นำไปพัฒนาต่อในปีถัดไปนะคะ QR Code จะปรากฏหน้าจอนะคะข้อมูลของทุกท่านจะนำไปเป็นการพัฒนาเป็นข้อมูลสำคัญที่ช่วยให้ TMA ได้พัฒนาการจัดงานและเนื้อหาต่อไปนะคะสำหรับการจัดงานในวันนี้ตลอดทั้ง2วันในนามของ TMA ค่ะขอขอบพระคุณวิทยากรผู้ดำเนินการอภิปรายและผู้เข้าร่วมงานทุกท่านที่ร่วมเป็นส่วนหนึ่งของงาน Asia Forum 2026 นี้ทั้ง2วันนะคะและท้ายสุดนี้จะขาดไม่ได้ต้องขอบพระคุณผู้สนับสนุนการจัดงานของเราค่ะ Strategic Partner สำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนและผู้สนับสนุน
หลักนะคะ ธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชนธนาคารกสิกรไทยจำกัดมหาชนบริษัท SCBX จำกัดมหาชนกลุ่ม BJC Big C SCG บริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนบริษัทบางจากคอร์ปอเรชั่นจำกัดมหาชนบริษัทอินโดรามาเวนเจอร์จำกัดธนาคารกรุงไทยจำกัดมหาชนบริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนบริษัท SCG JWD Logistics จำกัดมหาชนและขอขอบพระคุณ Media Partner นะคะ TNN 2ID และ 2 Digital Cannabis สุดท้ายนี้ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมและร่วมเป็นส่วนหนึ่งของ Asia Forum 2026 นี้นะคะตลอดทั้ง2วันแล้วหวังว่าจะได้พบกันใหม่ในโอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะไมซ์มิติใหม่สร้างมูลค่าเศรษฐกิจไทยด้วยโอกาสทางธุรกิจอันไร้ขีดจำกัดนวัตกรรมและเอกลักษณ์แห่งความเป็นไทยพร้อมการสนับสนุนจากนโยบายภาครัฐที่ช่วยเสริมศักยภาพให้ทุกธุรกิจสำเร็จได้อย่างไร้รอยต่อทุกโอกาสล้วนเป็นไปได้ที่ประเทศไทยด้วยทำเลที่ตั้งกลางภูมิภาคอาเซียนระบบโครงสร้างพื้นฐานและคมนาคมขนส่งรองรับอุตสาหกรรมเป้าหมายที่เติบโตอย่างไม่หยุดยั้งสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEP พร้อมเป็นคู่คิดทางธุรกิจที่เชื่อมต่อเครือข่ายพันธมิตรในทุกความต้องการพร้อมอำนวยความสะดวกและให้คำปรึกษาเพื่อให้ทุกการจัดงานไมซ์ประสบความสำเร็จเกินความคาดหมายไม่ว่าจะเป็นการประชุมสัมมนาการเดินทางเพื่อเป็นรางวัลการประชุมวิชาชีพงานแสดงสินค้างานเมกะอีเวนต์และเทศกาลนานาชาติ TCEP พร้อมทำให้ทุกการเตรียมการจัดงานไมซ์เต็มไปด้วยประสบการณ์อันทรงคุณค่าและน่าจดจำไม่รู้ลืมตั้งแต่การคัดเลือกสถานที่จัดงานที่ได้มาตรฐานตลอดจนสนับสนุนทางด้านการตลาดและประชาสัมพันธ์ด้วยบริการอันน่าประทับใจอาทิ Thailand Mice Venue Standard มาตรฐานสถานที่จัดงานประเทศไทย Thailand Mice One Stop Service ศูนย์ประสานงานเพื่อการอำนวยความสะดวกอุตสาหกรรมไมซ์ Mice Intelligence Center ศูนย์ข้อมูลเกี่ยวกับอุตสาหกรรมไมซ์ตลอดจนสนับสนุนด้านเทคโนโลยีสำหรับการจัดงานเพื่อช่วยให้การจัดงานไมซ์ของคุณสำเร็จได้อย่างราบรื่นและยั่งยืนประเทศไทยไม่เพียงแต่เป็นจุดหมายปลายทางของการจัดงานไมซ์ที่สร้างมูลค่าเพิ่มให้แก่ธุรกิจของคุณแต่ยังเป็นศูนย์รวมของทุกไอเดียสร้างสรรค์ความเป็นมืออาชีพและการบริการของคนไทยวัฒนธรรมไทยอันเป็นเอกลักษณ์ที่งดงามล้วนสร้างสีสันและความประทับใจให้ทุกการจัดงานไมซ์TCEP พร้อมเป็นพันธมิตรเพื่อนคู่คิดธุรกิจไมซ์เชื่อมคุณสู่ความสำเร็จระดับโลกเพื่ออนาคตทางธุรกิจที่สดใสยกระดับการจัดงานไมซ์ของคุณสู่ความสำเร็จไปพร้อมกับเราสำนักงานส่งเสริมการจัดประชุมและนิทรรศการองค์การมหาชนหรือ TCEP โลกใบเดิมแต่เราเลือกที่จะอัพมุมมองใหม่ให้ต่างออกไปเริ่มจากอัพสไตล์ให้หลุดกรอบให้ทุกสเปซเป็นรันเวย์ของการสร้างสรรค์ตัวตนออกจากเส้นทางเดิมๆไปอัพความมหัศจรรย์ที่ซ่อนอยู่และเมื่อถึงเวลาก็พร้อมออกไปพิชิตเพื่ออัพมุมมองใหม่ให้เป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติให้ทุกๆการพักผ่อนถูกอัพเป็นรางวัลชีวิตพาเราไปสัมผัสรสชาติของวัฒนธรรมอัพพลังไปข้างหน้าในทุกจังหวะของการก้าวเดินให้กลายเป็นแรงบันดาลใจที่ไม่มีวันจบบัตรเครดิต Air Asia Platinum Mastercard ธนาคารกรุงเทพอัพทุกทริปให้ชีวิตสมาร์ทกว่าที่เคยวันนี้ถึง31 กรกฎาคม 70
คนไทยกำลังโดนโกงเงินทุกวันสูงถึง 25,000 ล้านบาทผู้คนทั้งประเทศกำลังโดนโกงจนเข้าขั้นวิกฤตต่อไปนี้เราจะช่วยให้ประชาชนตระหนักรู้เท่าทันและป้องกันภัยจากมิจฉาชีพ ACSC ศูนย์ต่อต้านการช่อโกงออนไลน์ไทยรัฐกรุ๊ปสื่อสะท้อนความจริงยืนหยัดเคียงข้างคนไทยLINE แพลตฟอร์มการสื่อสารระดับประเทศ K-Bank ผู้นำนวัตกรรมทางด้านการเงินพวกเราขอผนึกกำลังเสริมความรู้เติมสติให้คนไทยก้าวนำภัยมิจฉาชีพสติไฟเตอร์รู้ทันป้องกันโกง The energy crisis is real and we thought it could be a temporary crisis. Local cement can be as strong as or even stronger than the open Portland cement and the price is similar. This is going to be a change that will have a lasting effect for the next 10-20 years. Okay. To make it really happen, we have to getting into the detail. Technology is already available. So basically make a use case, make a business case, and then roll out the implementation quickly. We will take advantage of this situation. So you could see that the payback can be very quick. ในสนามดริฟต์เครื่องยนต์ถูกรีดสมรรถนะจนเกินขีดจำกัดจึงต้องมีเกราะนิรภัยปกป้องขั้นสุดบางจาก Furio น้ำมันหล่อลื่นเกรดพรีเมียมที่มีเทคโนโลยี Rest Complex โมเลกุลอัจฉริยะยึดเกาะทุกอนูเสมือนเกราะ2ชั้นพร้อมสารเพิ่มคุณภาพพรีเมียมเทคโนโลยีจากอเมริกาการันตีด้วยมาตรฐานระดับโลก API ขั้นสูงสุด Furio ช่วยปกป้องขีดสุดไปได้สุดทุกการขับขี่บริษัทปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียมจำกัดมหาชนหรือปตท.สผ.บริษัทคนไทยที่มุ่งมั่นสำรวจและผลิตพลังงานจากแหล่งก๊าซธรรมชาติและน้ำมันดิบมากกว่า3ทศวรรษภายใต้กรอบแนวคิดด้านความยั่งยืนเราสำรวจความมุ่งมั่นผลิตความเชี่ยวชาญเราสำรวจโอกาสผลิตธุรกิจที่ถูกต้องโปร่งใสเราสำรวจความสุขผลิตคุณภาพชีวิตทั้งหมดนี้เพื่อสร้างคุณค่าอย่างยั่งยืนกับผู้มีส่วนได้ส่วนเสียทุกฝ่ายภายใต้วิสัยทัศน์ Energy Partner of Choice เพราะความมั่นคงด้านพลังงานคือจุดเริ่มต้นในการขับเคลื่อนของทุกชีวิตเราจะก้าวต่อไปด้วยกันเพื่อพลังงานที่ยั่งยืนปตท.สผ. Energy Partner of Choice